Lawm aw, nung kha sangin ah hong hoih zaw thamtham ci na kici unla, kha gim zong nam zaw thamtham lai ve cin aw na kici sin vo. Halleluiah. Nuam a ngei leh. Tuni Topa kammal i simkhop, i kikupkhop ding pen James a lian 2 a neu 14 panin ah 26 sung mate. James. Jakob cih zong om maw? James a lian 2. Hong en phot ning ei, kua tengin ah PK khawng hai ai. Kua tengin Lai Siangtho na lem a, kua teng na lem lo na tu hithiat hiam? Deihtakin ki-en phot dih ni ei guai. I muh kim ciangin ah, i lem kim ciangin ah simkhawm ni aw. James a lian 2 a neu 14 pan 26. Em, a zong sansan om lai ei. Ngak hithiat lel ni ei, i hun om mahmah ei. Ok, i muh kim tek a leh a kituakin a simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Upna le sepna kizui. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi a cih hangin a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ahi hiam? Tua na bekin amah honkhia ding ahi hiam? Gentehna in na mipih khat peuhpeuh uh an nek tui dawn, nikten puansilh nei loin haksapi-in om henla, note khat peuhpeuh in ama pumpi kisapna bangmah pia lopi-in khualum gilvah takin om in ci mawk le uh cin, bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua ahi ciangin gamtatna in a zui lo upna guak pen a si ahi hi. Ahi zongin mi khat peuh in, mi khat in upna nei a, a dang khat in gamtatna nei hi, ci zenzen le gamtatna in a zui lo upna hong lak dih in. Keimah in ahih leh ka upna ka gamtatna tawh kong lak ding hi, ka ci ding hi. Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. Tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawnin zong tua bangin umin lau-in ling deldel uh hi. Lawmte aw, gamtatna in a zui lo upna pen a hawmpi ahihna thu kong lak ding hi. Eite pupi Abraham in biakna tau tungah a tapa Isaac a piakna hangin Pasian tawh kipawl thei hi. Tua ahih manin upna le sepna kizomkhawm a, sepna in upna a kicingsakna thu na thei uh hi. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi, ci-in a genna thuman in tung takpi a, Abraham pen Pasian lawmpa kici hi. Tua ahih manin mi khatpeuh in a upna bek tawh hi loin a sepna tawh a kizuih ciangin Pasian tawh kipawl theihna ngah pan ahihna thu na thei uh hi. Numei paktat Rahab zong tua bangmah ahi hi. Israel mi thukante hoihtakin zin na do-in lampi dangah ciahsakin na suaktasak a, ama nasepna hangin Pasian tawh kipawl theihna a ngah ahi hi. Tua ahih manin hu a dik lo, hu a sang lo pumpi pen a si ahih mah bangin sepna tawh a kizom lo upna zong a si ahi hi. I simkhiat Topa kammal tu sunin Topa hong hopihna thak ahih mah bangin Topa lawnna thak i ngahna hi ngiat ta hen. I Lai Siangtho i sim tak ciangin ah gentehna zong hong na gensuk a, tua tang 14 panin ah, a neu 14 panin ah 26 sung i simna khempeuh pen bang kimu thei hiam cih leh upna le sepna kizui hi cih thu a thulu a om mah bangin ah tua thu vive ahi hi. James in ah hih thu na gen phapha in ah upna pen mah tawh sepna tawh kizui hi, ci a kipan ahi zongin ah hih munah na limgen mahmah in ah upna pen nuntakna sepna tawh kizuikhia ahih lam nakpi takin ah hong hilh hi. Tua hi leh Efesa a lian 2 a neu 8na i sim tak ciangin ah tua tawh a kilehbulh hi ding hiam cih khawng a kipanin ah pawlkhatte kibuai nuam mahmah hi. Efesa lian 2 a neu 8na ah note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. I simkhiat Topa kammal nang na nuntakna thakin hong lawng ta hen. Hih sungah Paul in ah na gen leuleu hi. Maw? Hi in ah bang na ci hiam cih leh note upna hangin Pasian hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna khat zong om kei. James in ah na gen leuleu in bangci gen leuleu ai ta? Upna le sepna a kizui lo upna i cih pen a si hi lo hiam? Hu a dik lo pumpi tawh kibang hi ci-in ah na gen leuleu ahi ve. Ahi zongin ah hih tengah i telkhiat loh bang thupi mahmah hiam cih leh upna ka nei hi a cih hangin a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua upna bekin amah honkhia ding ahi hiam? Gentehna in ci-in ah na genteh ahi ve. Na genteh ci-a, gentehna na zang ahi ve maw? Gentehna in ci a zat thu ah bangteng na gen hiam cih leh na mipih khat peuhpeuh uh an nek tui dawn nikte in puansilh nei loin haksapin om henla note khat peuhpeuh in ama pumpi kisapna bangmah pia lopi-in maw, khualum gilvah takin om in ci mawk le uh cin bang phattuamna om ding ahi hiam cih hih gamtatna sepkhiatna tawh na gen leuleu hi. Tua hi leh hih sungah upna sepna kizui, upna le sepna kizui a cih thu in bang gen nuam hiam cih leh na gamtat zawh ciangin na sep tak ciangin ah Pasian a um thei vangam a tung ding na hi ci lo in ah. Amen. Jesu Khrist hangin a hotkhiatna a nei, Jesu honpa Topan a sang, Jesu pen kei tang dingin hong si a, mata, hi in ah mimawhpi mah amah hong itna hong hehpihna hangin kei midik ka suak hi. Jesu sisan ka mawhna khempeuh hong sawp siang khin in ah mi siangtho midik ka hi ta hi ci a, a um mite peuhmah pen a um lo mite tawh kilamdang dinga a nuntakna kibang ngitnget a upma tawh kibang hi cih thu hi lo ding hi cih a deihnopna na hi ahi ve. Topa in hopih ta hen. Lai Siangtho sungate hong gentehna a diakin ah hih sung lianah hong zatna mun pen Abraham le numei paktat ahi Rahab, Gentile mi hong zang ahi ve maw? Tua hong zang in ah Abraham i pupi Abraham in ah zong Pasian a upna hangin a pa inn panin ah Abraham pen minam lianin kong bawl ding, mata thupha hong pia ding, amah Pasian sapna aw a zak ma pekah a hau khin ahi ve. Refugee mawkmawk cih dan hi peuhmah lo. A neih le a lam nasem tampi nei a tua teng tawh a paikhia. Gancing nangawn a nei a, mata hi in a gan kem ding khawng tawh a honpi a, a pa inn pana Pasian upna tawh a paikhia ahi ve. Topa aw za in ah, Topa gen a upna in ah, amah a pa inn panin ah na paikhiasak ahi ve maw? A pa inn panah na kalsuansak ahi ve. Khatna, a upna masa in tua a upna banga na nungta hi cihna ahi ve. Amen. Jesu um in ah tua i uppa hong hilh dan, ahih kei leh i uppa hong deih dan nungta lo a, ei deih bang ut bang bangah i gamtat a, i kikhah ziau, mata, i kisuahtaksak ziau peuhmah pen tua bang upna om kei, tua bang pen a si hi ci nuam a. Nakpi takah i nuntakna ah Jesu i upna, i nuntakna in a latkhiat ding nakpi takah a deihna hangin ah hih thu na gen ahi ve maw? Tua ahih manin ah i thu upna sungah eite mahmah zong Jesu honpa Topan a sangte kilamdanna khat teitei nei hamtang hi hang ei. Kibang tawntung cih bang om ngei lo ve, pianthak ma tawh. Naupai khat in ah nau a pai ma le a pai khit a kilamdang hi a guai. A sungah nau a nei khit takte kilamdang maw, kilamdang lo? Kilamdang ahi ve. A duh kikhel maw, kikhel lo? Kikhel e. A ut kikhel maw, kikhel lo? Kikhel, mata. A duh kikhel, a ut kikhel. Tua pen bangin kikhelsak ahi a? A sunga a nau a tano pen in ah, a sunga a gil sunga a om ahi nau pen in na khel ahi ve. Tua ahih leh bang kigen nuam hiam cih leh hih tengah upna le sepna kizui cihna sungah maw, Jesu i sepna i gamtat hoihna hangin ah midikin hong sang hi kei mah hi lua hi. Ei hoihna khat zong, cinvom cia zong, i sepna khat zong kihel lo a, Jesu Khrist sepsa hangin ah eite pen midikin hong kisangin ah Pasian tanu tapate hi hang. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni. Tua Jesu a mite pen bang tawh hong kiciamteh a le guai? Hong kidongdong ziahziah vo, khuadam lua hia? Ei. Bang tawh hong kiciamteh a le? A study hi mawk i tak ciangah maw, Kha Siangtho tawh hong kiciamteh. Tua Kha Siangtho tawh a kiciamteh, Kha Siangtho a kiguan mite pen i gil sunga nau i neih, mata, nau i haih, nau i pai tak ciangah tua i sunga nau hong kilatkhiat mah bangin ah, amen, a kha, a kha Hong tam semsem, i gil kilang semsem ahi na. I duh kilamdang. Malaysia khawng a bel om sam kei hang inah, inn lamate bang meihol duh ci khawng om ciatciat sem ahi maw. Zavam khawng duh inah, a za zong a tep thei tuan lo mi zavam teng kaikhawm inah a liakliak khawng om thei ahi ve. A duh kikhelsak e. Tanaute khat bang a zi inah a hai thuk duh lo mahmah i tak cianga, a pasal in a lawhsak le a hai tung pana kian a khut tan sawnsawn e maw. Duh kikhel e. Hih a sunga a omna uh hangin a duh teng kikhel hi e. Jesu i upna hangin thu um mite inah Kha Siangtho ngah in tua Kha Siangtho tawh hong kiciamtehte bel kilamdanna khat teitei na neih loh phamawh hi e. Halleluiah. Kilamdanna na neih tak ciangin ah Pasian a um thei pan hi lo inah, Pasian a um mite tua Kha Siangtho in luah inah Pasian hehpihna in hong luah tak ciangin i nuntakna hong khel hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Tel thei ang mate guai. Tuate ciangah um in ci-in a pianna kibatbat le bel khatvei kisit pha o. Tua bang upna om peuhmah kei a si hi kha ni ci eng ci nuam ahi ve. Tusun Topa hopihna i ngahna hi ngiat ta hen. Tua inah pawlkhatte inah hih thu tawh kigen inah gamtatna om lo upna in a si cih hi lo hiam? Na gamtatna phat zawh kei leh Pasian ta suak mawk ding na hiam cih zong om thei mawk ahi ve. Tua a cipa zong pen Pasian mai-ah dikna kim nak neih loh lo ding ahi ve maw? Numei a paktat nu pasal tawh a mawh laitakah a kikaikhia nu, tua kaikhia ding zong ut het keng. Mata, na ut uh hian aw. Mi umkhop laitakah kaikhia genggang ding cih zong mate lem het lo. Ei Topa Jesu thangsiah nuam lo mahmah uh ahih maninah tua numei nu zong a mawh laitak thei ahih manin pawlkhatte banginah bangci gen zezen hiam cih leh a Lai Siangtho sung bel om kei in, a mawhte zong amau sung, a mawhpih pen zong amau sung pan khat ahih kei leh a kisawl zong hi mai thei ci ahi ve. A mun ti ciah mahmah a lakkhiat uh hi lian ahi ciah maw? Lakhia lian, Topa Jesu mai-ah paipih. Lawmten thangsiah ke, hih lamah hong cih leh hih lamah a cih leh cih a, lampi om nawn lo dia thangsiah. Tua Topa Jesu in bang ci, mawhna ka nei kei hi a ci mi peuhmah in deng masa un ci. A deng amna om lo. A khangham penpen panin paikhia hi ci mawk ahi ve. Mawh nei ahih lam kitel lua cihna. Siang zo lo, gamtat pha mahmah, mata, a tui a dawn nangawn uh tak ciang ganhing nangawn a dawn khak ding uh a laute. Ei bel miksi khawng mu leng tuisa buak ziahziah lai ve maw? Ahi a, inn lam khawng a miksi kua om le tuisa buah suk hi ve. Zun khawng pek ziahziah lai mate. Ina, amau a dia tuicin tung ke. Amau pen a tui dawnna nangawn a kihel khak ding lau lua kisa, Farisaite thuhilh, thukham hilhsia i cihte pen gamtat pha lua kisa a, tui khaihna khawng zang tektek tua hun pek pana amau ganhing khawng a nek khak ding uh a laute uh ahi ve. Tua zah kidawm. Ahi hang Topa Jesu in mawhna ka nei kei hi a ci mi peuhmah inah hih numeinu deng masa un a cih tak ciang a deng ngam om hia? Om peuhmah lo. Tua le bang ci, mawh nei ahih lam uh pen kinaktel mahmah cihna uh ahi ve. Topa in hopih ta hen. Tua le hih James, Jakob inah a gen thu bang hi ding hiam? Jesu in Pa Topa in sang inah a um mite Kha Siangtho tawh kiciamteh a, tua Kha Siangtho in ciamteh in piangthak a kici taktakte pen a nuntakna bangin om nawn loin kikhel hi cihna thu hi zaw hi. Amen. Halleluiah. Upna i cihna sungah bangteng kigawm hiam cih leh khatna theihna. Tua tak ciangin ah tua upna sungah muanna. Tua tak ciang tua upna tungah kinga hi ci ahi ve. Hih thu thum teng. Tuni-in ah tawmkhat hong gen nuam ing ei. Upna sungah bangteng kinga leh theihna. Pasian thu thei lo a um thei cih bang amna? Hong dawng dih vo, khat le khat na kian en kei un la, kei ngen sin ua ka hoih lel hia? Hih lam ngen phei. A study mawk i tak ciang tuni pen maw, i dan khat a pai leng lunggulh ka hih mana hi ei. Upna i cihna sungah bangteng kihel? Khatna ah theihna. Pasian thu za lopi thei lopi a na um thei dia? Um thei lo mata. Hi na, tua tak ciang khatna theihna. A i theihna bek tawh kicing na. Ei, tua khit ciang tua i theih thu pen bangci? Muanna ci vo leh. I theih thu pen za maw? Phamawh kei, tua i kidawn ziahziah zong a nuam lua hi maw? Bible study hi mawk hi manin ah. Hong hong ziahziah leng sermon kha leng lau lua ka hih cianga. A kidawm lua hi zen ing ei. Tua zong hi a pangpang kuat a lala ta hi na mate. Khatna ah theihna, tua i theihna, i theih thu, Jesu thu, i zak thu, ama hong itna thu, mawhnei i hihna le i mawhna a maina thu i theih pen bangci ding? Na mawhna ma hi a cih thu pen muang ding ci vo le. Tua thu pen upna sungah kigawm khawm e. Um, mate, Upna i cihna sua tua thu kiguang ahi ve. Pasian hong hotkhiatna na zak thu pen muang. Muang na hih ciang na lau nawn na? Lau nawn lo. Muang na hih ciang lungdam taka sang thei na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua itna thu za thei. Muang. Tua khit tak ciang a tawpna kingakna ci vo le. Kinga, tua na theih thu muang na hih manin ah, tua na theih thu pen a thupit manpha mahmah ahih lam, vangam hong tun takpi le nang midik hong suaksak ahih lam thei-in muang na hih manin, tua upna tungah na kingak tak ciang, tua upna sungah, Jesu na upna sungah na nuntak hithiat tak ciangin, um ing ei ci-a na kingak tak ciangin ah tua kingakna sungah na gamtatna nong zui ding ahi ve. Topa'n hopih ta hen. Halleluiah. Aw, kei ka kingakna pen thu dang hi lopi. Kei ka kingakna pen Pasian hong itna hi ven. Halleluiah. Tua hong itpa in ah kei ka mawhna hong maisak mah bangin ah midangte mawhna zong na maisak in a ci ve leh, i thelkhial loh ding maw? Midang na it zawh mana Pasian in hong it hi lo. Pasian in hong it mana nang midang it zo ding. Amen. Nang mawhna na maisak mana Pasian in na mawhna hong maisak lo. Pasian na mawhna hong maisak khin ahih manin midangte tungah mawhna maisak zawh nading na sungah vangliatna Topa'n hong pia khin ta. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tua hi tak ciangah khuadam mi khat na muh uh leh zong na khua lum en cih thu ngen ziau ding a ci na. Topa Jesu mahmah in zong na gen ahi ve maw tua thu pen. Na puan lumsuah inla, ahih kei leh na puan neih pen pia inla silhsak in ci ahi ve. Kumpipa thu tawh a gentehna, gentehna sungah maw. Tua ahih manin ah upna um i hih manin ah Jesu i up takpina in ah i gamtatna hong zuisak takpi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua thu hong gen nuam lua ka hi ve. Tua hi leh sia kei, Jesu um ci napi in ah ka zu duhduh mah lai veng e. Ok, hi lo ding. Mi ka gensiat nuamsa mahmah lai veng e cih khawng a kipan tuate nisim a i zat ahi na. Mi mudah thei lai veng e. Tua khempeuh beisiang peuhmah lo a, ahi zong tua na upna thu mah in ah nang hong lam ding a. Halleluiah. Hih Jesu na upna na kingakna mah in ah tua na nisim nuntakna pen mawhnei na hih lam hong kiphawksakin, tua bangin gamta nungta lo ding na hih lam hong kiphawksakin, hong kisiksak thei ding a, na nuntakna zong hong khel ding pen hih upna mah hi. Topa'n hopih ngiat ta hen. Amen. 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 Tua ahih manin ah upna le sepna kizui hi. James thugen le Paul laikhak le James laikhak tuni in ah a kitukalh hi peuhmah lo hi maw? A kitukalh hi peuhmah lo hi. Thu um ing ci-a thu um masate pawlkhat zong tapidaw a suah khit uh tak ciangin ah a ut bangbangin ah a gamta, a paktat na om mawk ahi ve. Tua bang mite a dingin ah a diakin ah hih James Lai Siangtho thu um sate a dingin ah a kikhak ahih manin ah tua thu zong i tel ding nakpi takin ah thupi mahmah hi. Tua tak ciangah ei pen i ut bangin i nungta thei hiam? Na kingakna, na up pen Pasian ahih takpi leh na ut banga na gamtat ciang zong na sa velval ding na hi ve. Nuamsa lo ding na hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh i kingakna pen Topa itna sung hi mawk hi ve. Na kingakna na nang hong hawl ding hi maw? Tua dingin ah mimal khat kim Topa'n hong hopih in ah hong lawng hen la, ama hoihna i muhna hi ngiat hen aw. Jerusalem khuapi sungah Topa Jesu le a nungzuite hong sungtum uh tak ciangin ah lamkong zinga khutdawh genpa, mittawpa, zazai ve maw? Aman pen bang na um, bang thu na za hiam cih leh Jesu Khrist thu za hi ve. Tua a zak thu mittawpa in ah Jesu Khrist in ah micinate damsak hi mataw. In a kipanin ah a thu tampi. Tua leh amah mittaw napi in thu kigenna om lo, bang hangin za hiam? Lamkong zing khawngah ua lam gei khawngah tutute in ei sangah thu thei zaw sei pua hi ve. Thu na tam mahmah thei maw? Panan-za tualpi khawng na tuttut leh thu taden pawng sawng na om kha ding ahi ve. Zingzi khawngah thu tam mahmah cih dan a maw, huih khauh mahmah dan. Ina. Halleluiah. I zak thu pen man ngiat hen aw guai. Halleluiah. Tu laitak bang a deng cian a siate nong gen kha in cin ah. Gamvai tuamtuam mataw, thauvui thautang kikapna, gam tuamtuam buaina om lua maw? In thu tuamtuam zong om ding, na zak thu pen Pasian hong itna thu, Pasian deihna thu hi ngiat ta hen. Ok, bang ciang a le. Ha? Ok. Hi teng a. A dang khong tung sawm pah pai cia maw? Mittawpa in ah Jesu thu za, Jesu thu thei. Tua Jesu a zak thu in ama nuntakna sungah hong tun tak ciangin, aw hih ka mittawtna pen Jesu in ah kei hong damsak thei ci na um ahi ve. Um ahih manin ah Jesu le a nungzuite tua mun hong nawkin hong pai tak ciangin, a mit in mu lo napi in a omna mun panin ah, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in a kiko ahi ve. Halleluiah. Um ahih manin maw, um ahih manin amah kiko, um na hih manin thu ngen, um na hih manin piakhia, um na hih manin kalsuan. Halleluiah. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Na piakkhiat man a um hi lo. Um na hih manin a piakhia, um na hih manin thu ngen, um na hih manin Jesu nung a zui, khut beng Topa pahtawi ziahziah ni ei. Hih na upna in na nuntakna hong luah ngiat a, tua upna tawh nungta in i kingakna Topa ahih nak leh na zawh loh thute damdam in ah Topa in zawhpih ngiat ding hi. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in. Khatvei kiko. A kidawng pah hi a, a kim a kiang a ten a hehpih dingin va kai uh henla, ahih kei leh va tawi uh henla paipih in ah, Topa Jesu kiangah hih a mittaw hi ei Topa ci-in va puak leh kilawm mahmah le kilawm napi in. Ahi zongin a bangci, a nungzuite mahmah va pai in ah, kikoko kei in, mite nawngkaisak lelte, va kikham hi mawk ahi ve. Pausak lo, kikoko se ken ci ahi ve. Ahi zong amah pen Topa in hong damsak thei hi ci um ahih manin, a kim a kiang a ten bangzah ta in kham ta le kham zo lo hi. Na up takpi nak le maw, na up takpi nak le thu dangdang ten hong khak zo ngei kenteh. Hong khak kha ding uh hi. Hong khak ding a hun hun in ah zong hong tung kha ding hi ei, ute naute. Ahi zongin ah a sungah a om tak mite kikhak zo lo hi ve aw. A duhna in khak zo kei. A utna, a tuamtuam, a zongsatna ten khak zo kei. Topa khephung mah tung veve. Pasian deihna lamah tua upna itna in amah kai veve ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci-a hong kiko teitei in ah, Topa tungah a kiko teiteina hangin Jesu a pai laitakin khawlsakin kilehkik in, tua mipa ka kiangah hong paipih un ci-in. I theihsa mah bang Pasian in a mit lawnsak in ah damsak hi. Khua mu lo pan khua mu hi maw. Tua ahih manin upna i cih pen hih i nuntakna in van mite bangin hoih pah veva kei hang ei. I lungdam i khamuanna bekbek zong a kilamdang ve leh. Halleluiah. Tua in ah i sunga hong khel pen in ah i gamtat i kampauna hong uk in, mata, hi in ah mawhna khialhna i bawlkhak tak ciangin ah zong, i bawlkhak tak ciangin ah zong nidangin nopsa mahmah kisuanna mel i neih loh pen tua upna Jesu i neihna in hong kisuangsak in, hong kisiksak thei in, Pasian deihna eite hong kha ahihna tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah i phawk dingin ah nakpi takin ah kideihsak hi hang. Halleluiah. Amen. Abraham-te, Rahab-te en dih un. Gentehna na gen mawk hi. Pasian um uh ahih manin Pasian gen bang nungta in, Pasian cihna lampi ah zui in, Pasian i sawlna munah pai in. Abraham bang peuhmah a tapa khat neihsun a teek khit tak ciangin Topa in a piak hi lai. Tua nangawn zong Topa in ah hong pia in, amah tawh meihal biakpiakna hong pia in a cih takteh, Pasian in hih tapa hong pia, amah mah hong pia kik ding cih upna Abraham lungtang sungah om mawk ahi ve. Tua hi ta ciang aman a tapa pia ngam lel hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Pia ahih tak ciangin Topa aw, hih khat bekbek nong piak ci-a thum peuhmah lo ahi ve. Um ahih manin tua a tapa khat neihsun nangawn a piakhia ngampa Pasian lawm hi ci-in kiciamteh hi. Tuni-in ah ute naute, Pasian na upna in na nisim nuntakna hong uk pelmawh ding hi cih a thakin ah a kiphawksak nuam hi a. Halleluiah. Pasian na upna in hong piakhiasak ding a, Pasian na upna in itna veina hong neisak ding a, tua Pasian na upna in ah na nuntakna hong luah in ah nang hong khel ding ahihna tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah i phawk ding kideihsak hi hang. Topa in mimal khat kim hopih ngiat ta hen. Lungdam a ngei kei hun tua zah ci-in ah tu-in ah phatna biakpiakna sungah worship team-te khutbetna tawh muak in Kha Siangtho muak khawm ziahziah ni ei. Hei, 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 thai ngah hia? Upna tawh gamtang ning ta hing gen ang, amen. I biakpiak ding tawh khawm dih ni. Pasian phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Upna i neih nak le Pasian phat ding pen haksa lo hi. Amen. Amen. Pasian i phatna zong pen i sepna, i gamtatna khat mah hi. Halleluiah. Halleluiah. Zingsang simin hong phongto bang ahih leh Topa hong hehpihna hi. Tua ahih manin zingsang sim hong phongto Topa hong hehpihna khatvei phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong miau zo, lungdam lawhna tawh zing ni suak thak Topa nong muangsak hi. Lungkhamna tawh na min phat ding, na min phatna ngai semsem hi. Mual le kuamah thawn hi, na min phatna khang semsem hi. La thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin kilawm hi. Thu ka san laite. Zingsang sim hong phongto Topa hi. Topa hehpihna hong phongto. Amen. Amen. A kawm lai ni. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong miau zo, lungdam lawhna tawh zing ni suak thak Topa nong muangsak hi. Lungkhamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hi. Mual le kuamah thawn hi, na min phatna khang semsem hi. La thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan cih om lo, na min phat ding Pasian lian lua hi. Ama hong sa khawmte kuamah khan zo lo ding, a kiang a liampite kuamah in sungsia zo kei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian gual lo kei lo. Pasian gual lo kei lo. Pasian a dang hek lo. Pasian a dang hek lo. Hallelujah. Hallelujah. I Pasian lamdang hi. Amen. Ama hong sa khawmte kuamah khan zo kei lo. Ama hong sa khawmte kuamah khan zo lo ding. A kiang a liampite kuamah in sungsia zo kei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian gual lo kei lo. Pasian a dang hek lo. A tawp kik kei hi. A mai a van le leite. Hallelujah. Amen. I Pasian lian lua hi. Amen, amen. Ama hong sa khawmte. Ama hong sa khawmte kuamah khan zo lo ding. A kiang a liampite kuamah in sungsia zo kei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian gual lo ngei lo. Pasian a dang hek lo. A tawp kik kei hi. A mai a van le leite kil hi. I Pasian lian lua hi. Ama hong sa khawmte kuamah khan zo lo ding. A kiang a liampite kuamah in sungsia zo kei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian amah nungta hi. Thuman hi. Vanglian in thahat hi. Amah hong hulat a khute tawh lo kei lo hi. Ka Gumpa a it huai pen pa, kikhel lo, ka lungdam huai pen pa, amah ka sepna aw hong thota lo. Pasian amah nungta hi, thuman hi, vanglian in thahat hi, amah hong hulat a khute tawh lo kei lo hi. Hong Gumpa a it huai pen pa, kikhel lo, ka lungdam huai pen pen pa, amah ka sepna aw hong thota lo, hong it Pasian. Amen. Amen, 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 amen. I nuntakna sungah ei lam pan haksa i sak hangin ah, Topa ding haksa khat zong om lo hi. Amen. Amen. Thagum hatna tawh a kisem zo lo, a kihih zo lote nangawn Topa vangliatna tawh a piang zo hi. Amen. Thagum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding Jericho kulhpi Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauna a damsak zo lo Jesu puanmong tep lawngin damna ngahsa in ciah hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang Jesu sungah na khempeuh piang thei. Topa a ding a haksa om kei. Topa a ding a piang thei lo om kei. Topa a ding lamet bei ci om kei. Topa a ding zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa. A hun lap den i Topa phat khawm hiam? Thagum hatna tawh a kicim zo lo mualte nangawn Topa in amah vangliatna tawh cimsak hi. Na nuntakna sungah na Nangmah thahatna tawh a cim zo lote Topa vangliatna tawh hong cim ding hi. Thakum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding Jericho kulh hi. Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauhna a damsak zo lo Jesu puanmung pek longin damna ngahsa in cia hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet bei ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lam den Topa. A hun lam den Topa. I lungsim khempeuh tawh mat khawm ni a, na kha tawh Topa panin, na sim tawh Topa na hopih, na pamang Topa na hopih. Topa ngitna tawh na lungna in, Topa na pamang na hopih hiam? Topa na hopih lo sasa, na lungtang tawh Topa na hopih. Na lungtang na suah, na mat kha tawh, na hih zawh lo tawh na ngawh. Topa siam lo ding hi. I lungsim tawh Topa hopih tawh. Amen. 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 Halleluiah. I lungsim khempeuh tawh huan kiang khawm ni a. Amen. Thupha nung hisa, sih theihna khuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisa, sih theihna khuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong, halleluiah, thupha nong hisa, sih theihna khuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong, la. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. I lungsim khempeuh uan kan khawm ni, amen. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. Amen. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. I lungsim khempeuh uan kan khawm lai ding a, nang a ding haksa hangin a, Topa ding haksa lo ahi. Na nuntakna sungah na ding haksa lo kha hi a, kei a ding zong haksa lo kha hi. Kha bek i tak ciangin a, mihing ngaihsutna tawh, mihing i hanciamna tawh haksa lo ahi nuntakna kha bek i takte. Ahi zongin a Topa vangliatna tawh, Topa tha tawh piang thei lo kha zong om kei. Topa i theihna sungah khempeuh piang thei. Topa nasepna ngamna tawh mu toto sak hi. Topa nasepna bang damsak hi. Topa nasepna bang suaktasak hi. Amen. Amen. Topa ding haksa om kei. Halleluiah. Amen. Amen. A piang thei lote piangsak thei pa. Amen. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Nang a ding haksa, amen. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Nang a ding haksa om kei Topa. Wow. Amen. Nang a ding haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Na lungsim khempeuh tawh na luang kha lai, nang a ding haksa. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Hong cing hong kemcing Pasian, na khempeuh ah na hoih hi. Na mo tum le ciang khuatin ka lungmuanna. Hey, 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 hey. Nai lo thupha, ka zak hi nai lo thupha. Mite piang thei thu a ut suak lo thupha. Amen, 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 amen. Ka hong hong kemcing Pasian, na khempeuh ah na hoih hi. Na mo tum le ciang khuatin ka lungmuanna. Amen, amen, amen. haksa khat zong om kei. Nang a dia piang thei lo khat zong om kei. Nangma sungah na khempeuh piang thei Topa. Nang sungah na khempeuh piang thei. Nang sungah na khempeuh thei. Nang sungah na khempeuh piang thei. Nang a dia haksa khat zong om lo. A thuman Pasian, a vanglian Pasian, na khempeuh tungah gualzawhna nei Pasian Topa nangmah na hi hi. Amen. Tuni-in ah kote in ah nangmah kong upkhak man un lungdam ngiat ung ei Topa. Amen. Nangmah sung bek mah kote in ah lametna nei ka hih man un ah, tuni-in ah kote lametna Topa nangmah bek na hi hi. Amen. Tuni-in ah nangmah kong upna kong muannate sungah zong khat veivei ciangin ah kote puk kha zel in ah, khat veivei ciangin ah kong up ding zah un ah kong up zawh loh hunte zong om mah taleh zong, kote tungah citak den Pasian Topa nangmah na hi hi. Amen. Na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Phatna khempeuh nang a hi. Pahtawina khempeuh Topa nang a hi. Amen. Na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Nang na lian hi, nang na hoih hi Topa. Amen. Kha Siangtho nangmah kong muak ngiat uh hi. Amen. Phatna biakpiakna sungah hong ompih Pasian Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Nong piak damnate hangin ah lungdam ung Topa. Amen. Nisimin ah ka zat ding uh sum le paite hong sik in ah, tuni ciang dong Topa nangmah hong nong cing nong kepnate hangin nang tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Na khempeuh nangmah hang hi Topa. Amen. Nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Amen. Tuni-in ah hih lai munah hong pai na tate mimal kim, tuni-in ah nangmah lunggulh dangtak in ah kote in ah hih lai munah kong zuan mah bang un ah, tuni-in ah Topa lungsim dam lo mite Topa nangmah lungsim hong damsak ngiat ta in. Amen. Pumpi dam lo mite pumpi hong damsak ngiat ta inla, kha lamah zawngkhal mite zong Topa nangmah kha tha tawh Topa nangmah hong dim ngiat ta in. Amen. Nangmah kong kisam uh hi. Amen. Phatna biakpiakna sungah hong ompih Pasian nang tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Hih lai munah hong kihel zo lo na tate zong Topa, nasepna munte ah nangmah hehpihna le nangmah maiphate Topa nangmah hong ngahsak ngiat ta inla, Amen. a dam lote tungah damna hong piaksak ngiat ta in. Amen. Online panin ah phatna biakpiakna hong lui na tate zong Topa nangmah a thakin hong lawng ngiat ta in. Amen. Tukal sungah dahna kahna thuak ahi Nu Kimte, Nu Kim mahmah zong Topa, aw nangmah hehnemna kicing ngahsak ngiat ta inla, Amen. thonginn sungah haksatna gimna thuak na tate suanvungte a kipan Topa nangmah na tate mimal kim khempeuh a thakin ah Topa nangmah Kha Siangtho ompihna le nangmah hopihna awte Topa nangmah hong zasak ngiat ta in. Amen. Lungdam ung ei Topa. Tuni ciang dong Topa nangmah nong cing nong kem a, aw Topa, kote nangmah Topa, nangmah lo in ah piang thei lo ka hih man un ah Topa, tuni-in ah zong Topa nangmah kiang pan hong pai aw thakte, nangmah kiang pan hong pai kha an thakte Topa nangmah hong ngahsak inla, kha gilvah takin ah Topa kote hong vak ngiat ta in. Amen. Lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah ka piakkhiat ding uh sumpite ahi zongin ah, tuni-in ah nangmah biakpiakna sungah kong lui ka lungsim ka pumpi ka khate uh a thakin ah nangmah hong lawngdam ngiat ta in ci-in ah, ka hun ka vai teng khempeuh hangin ah nangmah hehpihna phat in ah Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. Halleluiah. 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 February kha hong zawhpih in ah, March kha kha thak sungah ama hehpihna ngahsak in ah, hih lai munah biakpiakna hong luisak i biak Topa minthang tawntung ta hen. Amen. Topa hoih hi ci-in ah, Topa hoihna thumvei pulak khawm ni le, one, two, three. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Ka kha dam hi, ka kha dam hi banban hi maw. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Ka neihsa khempeuh dam cihtakin a dam hi maw. I ngah dia. Okay, one, two, three. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Hong sa khempeuh dam cihtakin a dam hi. Khatvei lai. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, ka neihsa khempeuh dam cihtakin a dam hi. A tawpna, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, ka neihsa khempeuh dam cihtakin a dam hi. Amen. Tuni-in ah worship sungah, phatna biakpiakna sungah i zaksa mah bangin ah, mate upna zong pulak khawm lai ding hi hang. Amen. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingin zong um zawh lo thupha, piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih lo thupha, lawn theih thupha, lawn theih lo thupha, sim theih thupha, sim theih lo thuphate, Jesu min tawh ka la hi. March kha sungah mate i lunggulhna zahzah pulak khawm ding hi hang. Amen. Okay, tua thumvei pulak khawm lai ni le, one, two, three. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingin zong um zawh lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih lo thupha, lawn theih thupha, lawn theih lo thupha, sim theih thupha, sim theih lo thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Khatvei lai. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingin zong um zawh lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih lo thupha, lawn theih thupha, lawn theih lo thupha, sim theih thupha, sim theih lo thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Khatvei lai. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingin zong um zawh lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih lo thupha, lawn theih thupha, lawn theih lo thupha, sim theih thupha, sim theih lo thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Amen. I up i muanna mah bangin ah Topa in ah gang musak ngiat ta hen. Amen. Hi na, tuni-in ah ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om a leh hehpihna tawh hong dingsak un. Khatvei kong kihelna hi. Tukum a ding an zong khatvei cite zong hong ding un maw? Okay, om ei. Khat om ei, om lai dia. Hong dingsak lai om lom. Hong dingsak lai in lan. Om lai dia, om lai dia. Oh, okay, Sia Zam zong, Sia Zam zong mate. Tuangpi pu Sia Zam zong dingsak hen la, Sia Zam ahi zongin ah, sanggamnu ahi zongin ah, tuni-in ah Pasian kammal pulaksak ding Siapa Sia Lian Bawi ahi zongin ah, hehpihna tawh hong dingsak un la. Pasian mite uh thupha ngah ta un ci-in ah thumvei mate, thupha paikhawm ni le, one, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei le. Tukik thei ta maw? Hi na, ZCA pawlpi ah nong kikhop manin lungdam mahmah hi ung. Mailam hun ah zong mate Topa min patkhawm dingin ah Jesu min tawh kizawn pah hi ci-in ah zong kigen nuam hi hang. Hi na, hun man ciangin ah zong a pualam ah niangtui le moh om ding ahih manin ah, a zenzen in ah a theih nai kei a leh a ngei a lawmte in ah maw, na hilhsak un la, na hopihsak un ci-in ah zong kigen nuam hi hang. Amen. Tuni-in ah eite biakinn i tun theihna pen Topa hehpihna hang hi. Eite hanciam zawhna le mate eite hih zawhna hang hi lo-in ah, Pasian in ah hong piak damna, Pasian in ah hong piak, bangci ding hiam cih leh mate kha sungah suahtaknate hangin ah eite in ah ama biakbuk sungah cidamtakin ah zuan thei manin ah tua Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Amen. Tu-in ah hunte paipah ni in ah, Pasian mipha nang neisak ding church choir te ahi zongin ah, piakkhiatnate ahi zongin ah, mate, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. Topa minthanna hi ta hen. Khangnote khutbetna pia ziahziah ni. Na sa lua mate. Mailamah zong pulpit dim takin ah hong ding na lai dingin ah hih munah om khangno tampi takte Jesu min tawh kizawl lai hi hang. Amen. I khangno lai, i thahat lai, Topa dingin ah kalsuan in ah semkhia ding, piakhia ding. Amen. Kalsuankhia ding hi hang ci-in ah hih mun panin ah tha kipia nuam hi hang. Tuzan zong kha thak khangnote zanak thunget nei ahih manin ah nakpi takin ah thupi hi. Hehpihna tawh hong ding unla, i khangnote khutbetna tawh pahtawina piakhawm ding hi hang. Tuzan in ah pawlpi bup aitang dingin ah khangno thungen teng ding sin vua leh. Wow. Nungak tangval pawl tua dingte khong na na en le uh teh, na zi ding pasal ding khong uh khial lo ding hi uh teh. Amen. Topan thupha hong pia hen o. Na ding lai vo, na ding lai vo. I vekpi in ah i khutte zan in ah mate. Pasian tate aw, Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci ni kha ni thu. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Na tu kik vo le, thupi mahmah uh ci. Topan khangno tampi takte a dingin ah aksi bangin ah a tang etlawm hong hisak ngiat ta hen. Amen. In ah thuzaksak khat hong pulak nuam ing in ah, tukal a kipanin ah Kepong Amanpuri lam ah bus khat kibehlap mate. Tua ahih manin ah mailam ah zong a lem le pawlpi mite, Kepong lam ahi zongin ah Amanpuri, Silikuching lam ah teng mate, hong zawt thei ding danin ah kigel ahih manin ah, mailam ah i pawlpi mite hi zongin ah biakinn ah a tung nai lo i mipihte zawn ding hi hang. Amen. Kepongte zong Jesu min tawh i lawm i gualte zawn ngiat ding. Amen. I bus dim biakinn ah zuan dingin ah paipih ding hi hang cih tua kizasak nuam hang. Tua bek hi lo in ah i pawlpi in i neih i cell group te zong khat kibehlap in ah, tua in ah City View panin ah group khat mate amau hong ding kik. A diakin ah amau Maludi Nazareth te tawh kigawm hi in ah, Pasian hehpihna tawh hong khang mate, hong khang in ah, tun amau group nih ah hong kikhen ta maw. Hi in ah Nazareth cell group pen Maludi hi in ah, makai lui ahi Nu Ngaih Lun in aman hong makai ding. Tua khit ciangin ah City View sunga om Sunway Velocity khanglam teng mate, tua Nu Vung, Siamah Vung hehpihna tawh hong ding hen la, amah pen City View ah cell min thak pen bang hiam cih leh Damascus. Amen. Nungzuite Jesu tawh kimuhna, Paul mahmah zong Jesu tawh kimuhna. Amen. Nang zong Jesu tawh na kimuh nop leh Damascus cell group ah na kihel in. Amen. Amen. Na tel kei leh tua Siamah Vung tawh mate contact number khong na la ding. Mailam ah zong bulletin ah hong kiguang ding ahih manin ah cell kim ah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong kihel ding hi hang. Amen. A diakin ah khangno single zaw deuhte bang cell ah i pai man kei leh zong mate, ei tawh kinai penpen cell ah i min khum hamtang ding. Gentehna in ah haksatna hi zong, damlohna hi zong, kimat kihen ahi zongin ah khat peuhpeuh om ciangin ah i cell makaite tungah zasak ding hi hang. Amen. Damlo ahi zongin ah, nasep nei lo in ah nek ding dawn ding haksa om leh zong i cell makaite tungah nong zaksak uh leh cell makaite in cell makai group ahi zong makai group te ah hong zasak ding a, a masa pen in ah thungetna tawh hong kiphawk pah ding hi. Amen. Tua ahih manin ah a diakin ah pawlpi mi kim cell mun khat ciat ah i min in ah, a gamla omte zong en online cell mate Zoom cell nei ahih manin ah tuate ah zong i min kipia thei a, tua hong makai pen Sia Sangpi maw, Sangpi tungah zong khangno zaw deuh a gamla om cell tuamtuamte kihel lote Sangpi tungah na min un na pia ding. A thakin ah kiphawksak kik nuam hi hang. Cell makaite no cell group tek a innkuan min list te mate i cell group ah hong khak un. Maikal sungah mate ngah kim nuam hi hang cih tua a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah tuni pulpit siangtho Pa Khing Tong Zem Pa Don Sian Piang le Pa Sian Khan Khai, Pa Dong Pek, Siamah Za Zam, Hing Nu, amau tengin ah tuni in ah etlawm mahmah pulpit Pa Khing tawh hong zem ahih manin ah Topa'n a tate nuntakna sungah paak bangin ah etlawm a hoih a namtui nuntakna hong hisak ngiat ta hen. Tu-in ah i piakkhiat ding khempeuh i khut sungah humkhawm in ah ei mahmah in apkhawm ding hi hang. Topa, kha thak sungah hih zah tawh nangma maipha hong zong ing. nangma tungah lungdam kong ko hi. A beisa kha nong tonpih mah bangin ah hih kha thak sungah zong Topa nangmah ompihna ka muhna, thupha a tamzaw ka sanna, ka cidam kha ci-in ah ei mahmah in mate Topa tungah i upna zah khenkhia in ah ei mahmah in apna nei ni. I vekpi in ah misi in ah Topa tungah apna nei khawm ding hi hang. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tu sun in ah Topa nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh sum le paite, sawma khat ahi zong mission sum ah, Khazih aituamte, nupite talent ahi zongin ah, itna banzalte, antang phamte ahi zongin ah, street evangelist ading ahi zongin ah Topa piakkhiatna kimah thupha hong omsak in. Anpal tawh biakpiakna hong lui a kipan hi zongin ah Topa, a tuamtuam piakkhiatnate ah nangma hoihnate kimu hen la, amaute sepna bawlnate ah thupha hong omsak ngiat ta in. A sum lut, a sum nakte uh thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong pungsak in la hong khangsak in. Nangman hong kepbitsak ngiat ta in. Nat theihna hi zongin ah Topa, kauphe bang nget bangte panin ah hong kepsak in. Zatui zahate a bei het lo a, damiahte khut sungah, palik galkapte khut sungah bei het lo a, nangma deihna bang kizangin ah Topa, gil hong vahsak lo nate ah zong bei het lo in ah Topa, nangma lungkimna hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Ka boss-te hi zongin ah ka seppih, ka lawm ka gualte uh le ka company-te uh, restaurant-te hi zongin ah Topa, ka sai tuamtuamte uh thupha hong piaksak ngiat ta in. Kote hangin ah Topa, ka sepna mun ciat ah nangma hoihna kimu hen la, aw ka sai tuamtuamte uh ah Topa khangto in ah lawhcing in ah a daupaina, Joseph Pharaoh in ama khantohna le a innkuan sung khantohna a muh bangin ah ko na tate hangin ah nangman Topa ka boss-te un nangma hoihna a muhna hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Tuni Pa Khing Tong Zem na tate zong Jesu min thupha ka pia uh hi. A nuntakna uh a kibang lo, a kha thak a kum thak sungah Topa ompihnate ngahsak ngiat ta in. Kum simin ah Topa a birthday khate a dawn zo ngiat ding thupha hong piaksak ta in. Nangman Topa piakkhiatna kim a siangtho a namtui hong sansak inla, a kizat a kizekna nangma hoihna le nangma itna hong kilangsak ngiat ta in. Na hehpihnate phatin nangma khutkuak muanhuai suah Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Pakpauzu bang ka khum lo zong, khuai bangin ka pal hong vei. Ka nunna thelna bang keu zong le, Topa aw hong pampai kei in. Aw ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawng pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Lemthe bang zai ka siam lo zong, ka sak zai late hong ngai aw. Pilna siamna ka nei lo hangin, ka nunna sennau bang pom in. Aw ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawng pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. kimpi. Topa nang ding kizang nuam ing. Sep thei bang ka sep ding hong nial kei. Nang ding limsim bang hing nuam ing. Aw ka nunna gual niam zong leh, Topa nang dingin hong zang ing. El lo pakpak ka hi lo a, ka nunna nang ding zang in aw. Zai ka siam lo zong, lemte bang zai ka siam lo zong, ka sang zai late ngai aw. Pilna siamna ka nei lo hangin, ka nunna sennau bang pom ing. Aw ka nunna tual niam zong leh, Topa nang dingin hong zang ing. El lo pakpak ka hi lo a, ka nunna nang ding zang in aw. Pasian gam a dingin ah i piakkhiat sum le paite hangin ah Pasian minthanna le ama gamzaina Topa in ah hisak ngiat hen la, a khiatate mimal kim zong Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua bek hi lo in ah, phatna la hong makaihsak ahi worship team te zong Topa in ah thupha hong piaksak hen la, ama min phatna sungah a nel semsem dingin ah zong thupha hong piaksak lai ta hen. Hi in ah tu in ah, Pasian kammal muak nuam ta i hih manin ah mate. Hi in ah tua mah in ah, hong zasak pang dingin ah, kal masa pen birthday te thungetsakna le nekkhawm om den maw. Kal thumna zong nekkhawm om. Kal lina leuleu ciangin ah naumin ap ahi zongin ah, pawlpi ap, pawlpi minthak sanna mate kinei den hi cih maw, a thei nai lote khawng i om a le tua zong kizasak hi hang. Tua khit ciangin ah pawl ki-ap nuam a zenzen in ah na om uh leh mate, Sia Thangta kiangah ahi zongin ah siate khat peuhpeuh kiangah na zasak un la, siate tawh mate kimuh khit ciangin ah form ki fill up pan hi cih zong a thakin ah kizasak nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Topa in ah, pawlpi a lut nai lo mimal kimte ahi zongin ah mate hong lut nuam napi in ah lut ding zia a thei nai lo mimal kimte tungah mate a panpih zo ngiat dingin ah pawlpi mite zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah Pasian kammal muak nuam ta i hih manin ah i vekpi in ah dingto ni in ah siapa hong pai kal in ah mate, tuni ka zak ding Pasian kammal pen kei a hi ci in ah khatvei pulak ni in ah, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci in ah pulak khawm ni leh thumvei maw. Tuni ka zak ding Pasian kammal pen kei a ding hi. Kha Siangtho aw kong muak hi thumvei. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw. Amen. Tua Kha Siangtho khut bengin ah pahtawi khawm ni guai, na tu nai kei deuh vo leh. Kha thak ai te maw. I vekpi in ah i Topa kiang pan hong pai daihna, nopna. Topa kiang pan Shalom i phot ding a, tua khit tak ciangin i pi, i pu, i nu, i pa, i manei a, i sia siamahte tung pan hong luang ding hi a. Ahi zong mi tung pan le Topa tung pan a pen kibang ngei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa kiang pan a daihna nopna i vekpi in muak khawmin hong kikhawm zo, hong kikhawm zo lote a kipan, lai sung pan hong kikhawmte a nai gamla omte a dingin i vekpi khut siangthote lamton Shalom thum vei ci khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngai zaw lai in. Shalom. A ngai mahmah in. Shalom. Na vei na tagahte kiangah Shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen na kici vo guai. Amen, amen. Tukhawm ni ei leh nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Tuna i tut hithiatsa in ah khatvei pulak khawm leuleu ding. Thawhkik vanglian kei tungah hong kipia khin zo hi. Sathau nilhna ka tungah om hi. Thuaksa pente nangawnin kamah khaktan zo lo ding ci khawm ni maw lo e. Khat, nih, thum. Thawhkik vangliatna kei hong pia khin zo hi. Sathau nilhna ka tungah om hi. Thuhaksa pente nangawnin kamah hong khaktan zo lo ding hi. Khatvei lai. Thawhkik vangliatna kei hong kipia khin zo hi. Sathau nilhna ka tungah om hi. Thuhaksa pente nangawnin kamah khaktan zo lo ding hi. Khatvei lai. Thawhkik vangliatna kei hong kipia khin zo hi. Sathau nilhna ka tungah om khin ta hi. Thuhaksa pente nangawnin kamah khaktan zo lo ding hi. Kipsak khawm ziahziah. Halleluiah. Na ma bangmah in hong khaktan kei ta hen. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khat, nih, thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khatvei lai. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. A tawpna pen ding. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khut beng khawm ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Eite kilawmna hang hi lo in ah, Jesu Khazih hangin Pa maipha ngahte hi hang. Tu zingsang i worship sungah Topa'n a thakin kei zong a tui hong nilh kik a, halleluiah. A vandai tui khatvei hong zusak kik hi. Tua Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Midangte Pasian maipha ngah dingah na up pen thupi mahmah a, tua sa a thupi zaw lai pen kei le ka innkuan pen ka hihna uh tawh hi loin Jesu hihna hangin Pa maipha a ngah hing ci-in ah i ki-up pen Topa nasepna lamdang i muh nading hi. Amen. Tua dingin Topa tate thupha hong pia ta hen. Na kiangate na en inla, Pasian it it pa, Pasian it it nu hi teh na ci lai uh. Amen. Na hihna tungah kinga lo a, Pasian it it, Pasian it it nu, Pasian it it pa hi teh. Amen. Tua tawh Topa'n i lam zuansak kik ngiat ta hen. March kha thak sungah Topa'n kei pen Pasian it it nu, Pasian it it pa hing cih a ki-um zo ngiat dingin tua Topa'n thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam. Birthday-te thupha pia nuam ahih manin ah, hehpih takin ah siate upate na kiging khol unla, Sia Za mai zong maw taw, ken hih lai mun pan hong simkhia ziahziah in ah, a om thei teng hehpih takin ah, i teci panna zong hi pah ding a, pulpit hong sik ngiat un, pulpit hong sik ngiat ding hi uh teh. Zahtakna lianpi tawh hong cial nuam ing. Nambat khatna, Siamah Za Zam, Cin Son Zam, Dim Lam Hau, Kam Sian Muang, Vung Hau Lun, Sian Khan Khai, Dim Sian Hing, Zam Sian Dong, Thawng Cin Mang, Thawn Cin Mang, Suan Lun Muang, Dal Sian Mawi, Ngaih Sian Vung, Sian Muan Lian, Suan Ngin Lian, Thang Sian Khual, Thang Sian Mang, B, Cing Huai Kim, Sian Tawi Sang, Thang Biak Lian, Nem It Siam, Zam Sian Muang, Zen San Cing, Uap Sian Cing, Lang Khai Pau, Vung Sian Pal, Khai Ngaih Lun, Mang Khan Sum, Zen Ngaih Lang, Khan Thuam Pau, Cin Huai Man, Zen Lim Lun, Thawng Biak Siam, Pum Sian Muang, Gen Khan Tung, Thang Suan Khai Bi, Kham Kim Khai, Cing Lam Ciang, Suan Pian Dong, Mang Lian Pau, Thang Khen Hau, Kham Deih Cin, Kham Cin Thang, Gin Deih Sang, Hong Sit Khai, Thang Gin Piang, Vung Don Man, Kap Za Thang, Cin Khan Son, Kap Sian Muang, Cing Zun Siam, Man Hau Kim, Mary, Dim Tung Khai, Dal Za Thang, Pum Sian Sian, Cing Huai Mang, Zam Khan Dal, Cing Suan Nel, Lun Sian Muang, Lun Sian Mung, Ning Mun Zo, Piang Muan Sum, Nem Sian Tawi, Kap Lian Cing, An Sian Muang, Cin Teng Khai, Ruth Zo Deih Kim, Niang Ngaih Kim, Cing Muan Lian, Niang Ngaih Don, Thang Deih Mang, Kam Suan Mung, Cing San Hau, Cing, khawlpak ding hong tangsak lai ning ei. Cing Sian Huai, Khai Thawn, Kim Tuang, Lang Sian Hau, Niang Kho Dim, Kham Lam Cin, Zam Deih Thang, Piang Lam Sing, Thang Kap Sing, Dal Suan Lang, Dim Ngaih Hau, Dim Ngaih Huai, Luan Sian Van, Dal Sian Suang, Cin Deih Kim, Mang Za Cin, Mang Za Cin, Lian Khan Mang, Thang Mar, Thang Mar kici ei maw, ka simkhial tam thei lo, Thang Mar, Thang Muan Kim, Mang Lam Niang, Stephen Zam Khan Lal, Za Lian Sing, Za Lian Sang, Cin Sian Thang Bi, Cin Cing San Kim, Pau Zo Thang, Cin Ngaih No, Thang Sawm Niang, Thang San Lian, Zam Sian Huai, Lang Muan Kim, Zam Kim Sing, Kham Ngaih Sian, Cing Lam Lun, Don Sian Piang, Khual Suan Mung, Cin Suan Kham, Zen Khan Suan, Thang Sian Kam Bi, Niang Sian Hoi, Esa Don Hau Nuam, Do Kim Pau, Cing Tawi Muan, Zen Sian Zun, Zam Muan Tuang, Zam Dim Siam, Khual Sian Muan, Cing Suan Bawi, Cin Khen Khai, Lian Khat Khai, 117, March kha sunga suak. Tua i simkhak loh, ei teng lakah i om zenzen le, tuni hong kikhawm thakte zongin ah, hehpih takin ah pulpit tung hong kahsak un. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Ka laisaina sia zihziah hi mate, na maitai siusiau vo le. Mipite in ah happy birthday khatvei ci-in ah, Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in, tua tengel kizom in ah, tua khit tak ciang na khutte hong zal un la, ei vekpi-in thupha piakna nei khawm ziahziah ni maw le. Na kidawh vo le, khat, nih, thum. Happy birthday. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Upa siamate in ah khut hong ngaksak uh hen la, mipite in i khut zal in ah thupha pia ziahziah ni ei le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Tuni in ah Topa March kha a suak, Topa Pasian na it mahmah Pasian tanu, Pasian tapate, mihing 117te adingin ah March kha amaute adingin ah a birthday kha uh, a pian kha uh, a suah kha uh, Pa Pasian na thupha sang dingin leitungah na minthanna kilatkhiat nadingin uk dingin na piansak kha, amaute adingin kum hoih kum pha, kum thak hi. Topa Pasian, a kumte uh sathau hong nilhsak in. Na lengpa in ah sathaute takin ah kumte na phasak hi ci-in na kammal sungah ka muh mah bangun, mi 117te adingin ah hih kum thak Topa, kum hoih kum pha hi ta hen. A lungdam kum uh suak in ah, a daupai kum uh suak in, a cidam kum uh, a cihtheih a nopsak kum uh hisak ta in. Amaute adingin birthday tuni cidam ludam takin ah biakbuk siangtho sungah na pulpit tungah hong dingin, tuni hong pai thei lo mihing 117te lakah, Sunday school naupangte lakah ahi zong, nasepna munah, an huan bukah, an saite, a company-te ahi zongin ah, inn ah a omte zong a kibangin ah thupha hong piaksak ta in. Mimal khat kimte tungah cihtheihna, nopsakna thupha hong tungsak ta in. Amaute i kumte Topa, lungzuan khuangaihna, a beisa hunte sialsialna kum hi kei hen la, Pa Pasian na thuphate a san ngei nai lo, a ngah ngei nai lo, lei thupha, kha thuphate a ban a banin a ngah kum uh hisak ta in. Pa Pasian na hehpihna thuphate khat kicing khin cih bang om lo. Hehpihna khat khit tak ciangin ah, hehpihna a banah a san kum uh, a san kha uh, a san nite uh hisak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha ka pia uh hi. A biakpiaknate uh nidang kum dangte sangin nangmah ompihna a thukzaw a zaizaw in ngah in ah, a thupha sante uh zong Topa, nidang kum dangte sangin a thupi zaw ngiatin, tam zaw ngiatin, a thupi zaw ngiat, tak zaw ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. A ci a lute uh zong kum dang kha dangte sangin dam zaw ngiat hen la, a lungdam mahmah kha, a lungdam mahmah kumte uh hisak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha pia in, lungdam ko in ah thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khatvei mipite in happy birthday ci khawm lai ni, khat, nih, thum. Happy birthday. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw leh. Nakpi tak lungdam, upate siate tawh na kilen vo. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Sia siamahte tungah zong nakpi tak lungdam hang ei, Sia Zam tungah zong nakpi tak lungdam. Khai leh. Ina, ai hun a bei phial zongin ah, kha khat a khatvei ta hi mawk ahih manin ah, lungzuan zatam sial dingin Mim bang a piang ka hiam aw ci-in a Zo la khawng a na om in ah mate. Eite pen lungzuan za tam sial dinga a piang hi loin lungdam a koko dinga Topa hong piangsakte hi hang. Halleluiah. Pasian minthanna, Pasian vangliatna a kilatkhiat nadingin ah i Topa Pasian in hong it mahmah ahih man a Tapa sisan tawh nang le kei hong lei-in i mawhna khempeuh hong maisakin, i natna khempeuh hong damsakin, hankhuk tung ding hong suaktasak a, halleluiah. Sihna tawh hong kipelsak, hong nungtasak laite hi hang. I damsung tawntung Topa minthanna kilatkhiatna tanu tapate i suah kimciat nading Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam. Amanpuri pawl na khut hong lam zihziah, Sinvua le kua teng na om vua? Tuni busing zui khat teng, Amanpuri busing zui khat teng na khut hong lam zihziah. Paliante innkuan kua tengteng om ka lai sai ua khawng a zong om zihziah. Topa in thupha hong pia ta hen. I bus a Senpi hia le? Senpi mate, nakpi tak lungdam hang, Topa in thupha hong pia ta hen. Na khia kik vo le. Pawlpi a ding upna tawh i kalsuanna thak hi in. Topa in kul a sak hun tak ciangin a behlap to zel ding hi hang. Halleluiah. I Topa pen a pungsak, a khangsak, a behlap Pasian hi. Amen. Hong sumsak nuam, hong kheu, hong heuhheuh nuam Pasian hi lo in ah, hong pungsak nuam Pasian hi. Amanpuri ah, Kepong ah, Sri Coaching ah, Kel ah, amaute hong pai phei ding a, tua lai mun ah bus makai pen tu kua kiseh hia le? Palian maw? Bus makai Palian ahih manin ah, tua lam tawh kisai bus a zui nuamte in ah Palian na contact un la, tua lo hiah Pa Zo Thang le a diakdiak in ah Pa Pum Sian, amaute tukum a dingin ah mipite nuamtakin hih lai munah biakpiakna lui-in, hun laptakin worship te ah kihelin, patna biakpiaknate sawt tui suak ngiat a, Pasian kammalte i sankhop theih nadingin ah bus thupi mahmah, sum tampi tak bei in ah, ei teng mah i piakkhop sum le paite mah kizang in ah, a hau a cing Pasian in ah eite a ding hong sik ngiat hi. Tua ahih manin ah pawlpi mimal khat kim tua lai munah a kihelte maw taw, in ah bus om lo ahih tak ciangin cia biakpiakna lui lo a, inn ah mawk tut lo ding. Kalsuan khia ngiat ding cih pen i kipattahna hi ngiat hi. Topa in a takin hopih ta hen. Kei ka tha nem lua ci a mun khat ah tu, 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 tu le a tawpna kitusuak in ah kiapsuak thei hi. Tua ahih manin ah kalsuan khia ngiat ding. Tua dingin ah i theih zah tawp in ah pawlpi pan upate siate in hong vaihawm uh a, bus hong pia ahih manin ah bus makaite tawh kithuza in hun laptakin pai ding. Hih lai munah tuni zingsang in ah siate tha, kei tuni in ah hih lai munah note tha pia ding kong din zenzen hang. Ei teng khempeuh tha hong pia taktak pen pastor hoih khat bekbek om in ah Jesu hi. Halleluiah. Nungkhat sungin ah i sanggam Seven Day te i ordination ngahna ka va kihel kha a, Sani i thunget khit tak ciang ka va pai a, tua lai munah Malaysia gam sunga Seven Day pan a lian pen pan thu gen hi. Tuni a ordination ngahte pen mihing mah hi. Nang thagui dan mah pai lai uh hi. Nang lungsim dan mah nei lai uh hi. A iang tuucing hoih taktak, en bel tuucing hoih ci-in ah Zomite in a man a kam ngiat tawh pastor hoih khat bek om hi ci-in ah kei a dingin thuk ka sa mahmah hi. Pastor hoih khat bekbek om in ah tua in ah Jesu hi ci. Halleluiah. Pastor hoih pen Jesu, khut bengin pahtawi khawm ni, ute naute khatvei. Halleluiah, halleluiah. Tua pastor pa in ah a tuute a cing dingin Sia Lian Bawite koih in, Sia Thang Tate, Sia David te, Sia Mah Cing Nute a koih hi a, i pawlpi ciatciat ah tua Pasian in ama tuute, pastor hoih pen Jesu in ama tuucing hoih pen ahihna nuai-ah ama tuucing dingin hong koih ahih tak ciangin, hih thu ka zak lianin ka tawldam vat lian hi. Halleluiah. Hong votsuk dak kei mawk hi. Aw, hi taktak hi. Ka omna mun pan khitui luangin Topa tungah lungdam ka ko hi. Tuucing hoih pen, pastor hoih pen Jesu, senior pastor pa, founder pa Jesu, nangma nuai-ah kei na sisan tawh na leisate a cing dingin a om bek ka hi a ci a, Topa in ka van pawlkhat pen hong dawn pah lian hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni i kingakna zong ding a Sia David in hong gen in ah, i uppa kua, a hiang ka uppa ka thei Paul uh in, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. A taktak a amah sang a senior zaw Peter-te, Johan-te hi. Jesu tawh kum 3 bang kithuah uh hi. Paul pen Jesu tawh kithuah man lon lo napi-in, a hiang ka uppa ka thei hi ci. Halleluiah. A hiang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi. Ama tungah ka piaksate, ama hanga ka thuaknate, ama hanga maizumna ka thuaknate, ama hanga satna ka thuaknate, ama hanga tuipi tungah ka lamnate, ama hanga ka mipihte mahmah in hong mawhsak, hong nawlkhin, hong pampai in, hong kithatin, hong kipai a, ahi hang Topa in thosak kik ahih manin aman Pasian nasep kuan a nei bek hi a, tuate khempeuh pen kisak theih nading zong hi lo a, ama tunga ka piak ahih manin aman kem zo ding ci. Halleluiah. Pastor hoih pen, sawltak hoih pen, apostle hoih pen, tuhun kampau hileh prophet hoih pen, tuucing hoih pen Jesu in ah mansuah lo ding ci aman tel mahmah hi. Pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dong Topa adingin a kipiakkhiatna, pawlpi ading a piakkhiatna hi kei a, bus makai sepna, cell leader i sepna, pawlpi ading worship makai sepna, music te i letna, i talent te i lakkhiatna, i sepkhiatna, media tungtawnin manzahin, computer te lenin, zanhakin, i hihna mun man i piakkhiatte pen pawlpi ading a piakhia bekin kingaihsun kei inla, Khazih ading na gumpa ading a piakhia hi teh. Halleluiah. Ama tungah na piakte pen aman mansuah ngei lo ding hi. Leitung lam panin ah pawlpi a i piakkhiatte makaite in a sazian zong na mansuah kha thei ding uh hi. Na sawma khatte, na anpalte, na mission sumte, na donghute, na inn na banzalte, na pakhing suante, na min hong kimangngilh kha thei ding a, ahi zong Jesu tungah ka piak hi na cih leh i Topa in mangngilh ngei lo ding hi. Halleluiah. A hunhunin aman tua tawh hong phong zel ding hi. Tua ahih manin ah Topa ading a kipiakkhiatna, ei koi lai a mun a na sem, pawlpi sungah Khazih adinga mapangte hi hang. Topa Kha Siangtho thakin hopih ta hen. Ko zong khat veivei pastor hi napi ungin pawlpi ading beka nasem bangin ka kingaihsut uh tak ciang ka lung uh tom thei a, ka thugualna uh bei thei a, ka itna uh bei thei a, ka hanciam nopna uh bei thei a. Ahi hang kei hong gumpa Jesu adingin pastor hoih pen Jesu nuai-ah a sem ing cih kingaihsun leng cimtak ding khat zong om lo hi. Halleluiah. Khat veivei i lamet bang hong sui i loh tak ciang, i lamet bangin maipha khawng i ngah loh tak ciang, pawlpi ading kipia mahmah napi in siaten zong hong maitai beek lopi cin khat veivei om thei hi. Nak om theih lua hi. Om cihtak mah in om hi. Tua bang hun tak ciangin ah pawlpi sungah Khazih adingin keimah a pang hing cih Topa Kha Siangtho hong phawksak ta hen. Thungen ding khawng na pai tak ciang, biakinn zuanin na thungetna kalzah zingsang, tu zingsang phalvak thungen pai teng hehpih takin khut hong lam sin vua leh, kisuang lo takin khut hong lam, nakpi tak lungdam. Sia Thang ta, Siamah San Vung, kua teng om lai, Sia Thang, Pa Thang Pu, kua teng om lai. Na khut uh na lam lai. Aw lo, hih lampangah om hiam? Hih lampangah om lo maw? A lai om hia? Kisuang lo takin na lam zihziah. Ok. Zingsang phalvak thungenna paite Topan thupha hong pia ta hen. Pawlpi buppi adingin zingsang khuavak tak zing nisuak tawh hong tonkhawm, itna hehpihna a thak a muak teng Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in hih lai munah bang hun bang hun in biakpiakna lui ta lehang, i Topa itna hehpihna worship sungah tunin kei san, kei ngah dan lian na ngah ding kong deihsak hi. Halleluiah. Sermon pai nawn kei leh zong kisik ngiat lo ding tuni ka kikhop. Topa minthanna ngah ta hen. A zenzenin Pasian kammal gen hun ding a om nawn kei zongin tuni ka biakpiakna kisik keng a ci ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Topa ading na piakkhiat na sepkhiatte tua bang lampi hong zuih tak ciangin ah kuamah in na tha hong nemsak zo lo ding hi. Thupha lampi ah tu laitaka tentan a kipiapia pen life alignment hi. Topa nang lampi ding, na innkuan le nang i lampi ding pen tangtakin a bawlsa hi in ah, a sialsa hi. A mong na tun ding kal ngak lahin, hih ka tate innkuan, hih ka tanu ka tapate cin thupha i san ciang zong i Topa in hong lungdampih. Halleluiah. Tua Topa kha vei khut bengin pahtawi khawm ni ute naute. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah muvanlai bang ka tha at theih nading bang ci ei ta? Thupha khat bek ci maw? Thupha namkim nong pia hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. I cycle-te, i mawtawte, Topa hong pia i sum i paite, muvanlai bang i tha-atna Topa in hisak ta hen. I buaipih luat ding hong piak hi lo. Topa adingin i tha-atna dingin Topa hong piak hi ngiat hi. Halleluiah. Na bank account sungah sum hong khan leh patau ken. Negative tawh ngaihsun ken. Muvanlai bangin na tha-at nadingin, cimawh meigong tagah daipamte na piakkhiat zawh ziahziah nadingin Topa in muvanlai bangin thupha hong pia nuam hi. Halleluiah. A lehlam ah ngaihsun lo ding. Pilna lamah hanciam mahmah sin beh kei. Pa Mung Kang bang, Lai Siangtho sang mun thum bangah na kah. Pa Mung Kang koi om na hia, na khut lam sin aw. Koi a om? Tuni kikhawm lo a hia? Aw, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na sia lua maw taw. I son hun omin miksi bangin ah, i Lai Siangtho sungah miksite a hat het lo ganhing hi napi in ci ahi ve. Hat het lo ci. Ganhing nam li khawng a min kigen bang teng ei ta. Na ma miksi, na ma nihna bang ei ta, ngalvang, na ma thumna kauphe, na ma lina innhik. I Lai Siangtho sungah hih teng ngaihsun sin aw. Ganhingte lakah a cihtak vet lo. Miksi ci leng a hat vet lo, neu cihtaka neu. Ngalvang ci leng bang ei ta guai? A namsia penpen ahi ve. Nang bel namtui ceh, ci la na kiangate. Na zi mui gim namtui na kici vo. I mu suak kha leh maw taw. Bang hanga Lai Siangtho sungah hih dan khawng koih sese hiam ka cih tak ciangin ah, nangin na kibulh theih tak ciang thupha ngah ding hi teh. Halleluiah. Na lawmte khawng na na piakpiak leh na laimen pana pialkhia kha ding. Pasian lam a zuanzuan a kinei napi cin pialkhia kha ding. Tua miksi pen kei ka hi ve, tua ngalvang pen kei ka hi ve. A hat het lo pen kei hi mawk ing ei. Halleluiah. A namsia mahmah pen kei ka hi mawk ve leh. Kauphe, mi khai teng a pet tawngsak, a pet tansak, a hoih lam peuhmah kigen ngei lo. Khat om lai bang ei ta, innhik. Ka tate bang innhik mu leh lau mahmah mate. Ei lamah naupangte bel lau lo lua kisa, khau, set khau bang tawh khih kei mate. Taih kei, hoi, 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 ci kei in maw taw. Hih lamah naupangte pawlkhat lau. Innhik. Neu mahmah napi in kumpi inn sungah a inn ding lam zo. Ute naute, Lai Siangtho sungah tua teng khawng hong ki-at, ei a dingin hong kilah zenzen khawng pen Topa'n mimal khat kim hong hopihna hi ta hen. A neu penpen ci-a kingaihsun, a neu penpen cih bangah kingaihsunte a ding zong i Topa a dingin, dena phatna laisak mahmah bangin a khut pen hong huh dingin ah tom lo hi. Halleluiah. Hong huh lah dingin tom lo ngei lo hi. Amah zekai ngei lo hi. Halleluiah. Lamto dingin ah tua khut pen a tha nak hat lua. I up ding bek kisam. Halleluiah. Nakpi tak ka lungdam. I worship sung tua teng khawng tawh Topa'n hong hopih zen dih lai zang ve aw. Miksi bangin ah hat keng ci-in ah, pawlpi mite sungah kua tengin na kingaihsun kha tam? Miksi pan i etteh theih dingin a hat het loh hangin ah amah damdam in ah pangin, khuakhal ciang a ding a an ding khol zo hi ci Lai Siangtho sungah. Leitung hunte hong nai mahmah ta. Tu laitak bang pen, maw taw, lai-at siam pawlkhat in ah galpi thumna a kipan hi a ci zong om ahi ve. Galpi nihna a kipat cilin galpi nihna hi ei kuaman ci lo. A nungah tangthu a kiat kik ciang galpi nihna pen tua mun pan kipan in ah tua hi a kici ahih cianga, a pian laitakin galpi nihna kici peuhmah lo. Galpi khatna hong pian cilin galpi khatna hi ei kuaman ci lo. Oi, hua tengah gal piang ei ci hi lel. Khuakhal ding hong nai mahmah ta, leitung buppi a ding ngaihsun lehang. Gamkeu ding hong nai mahmah ta. Theitehte hong meng, hong sel tak ciangin khuakhal hun a nai hun lam na phawk theih hong ci a, i Lai Siangtho in. I Lai Siangtho thei a kigenna ka le Israel mite a genna hi a, Israel mite in tu laitak kihtak peuhmah nei lo hi. Nung deuh in ah White House ah va pai in ah America kumpipa tawh hun la uh hi. Nang thukimpih le thukimpih lo ah ko kinga lo ding hi ung ci mawk ei ve lawmpa. A hang bang, Israel-te pen amau hong mengkhia ta, hong selkhia ta. Thei hong selna ka le khuakhal hun ding nai ta. Leitung buppi a dingin Pasian a mi Israel-te telin, ut in ut ta kei leng Lai Siangtho a uk khempeuh in hih prophetic, hih kamsannate pen sehuansa loh phamawh hi ta. Pasian kammal i um a, i um kei zongin hong tangtungtung ding hi ta. Mimal khat kim Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Hong tangtungtung ding hi ta. Khuakhal hun hong nai ta hi. Miksi in ah khuakhal sungah a nek ding pen an khol zo hi. Tuni in ah leitung buppi ah kialpi hong tungin biakpiak theih lohna, kikhop theih lohna ahi zongin ah hong tun phial leh zong miksi bangin ah khuakhal sungah ding an a khol zo dingin Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Khut beng, i khut i beng khawm zo dia guai, halleluiah. Khuakhal sungah an a khol zote pen a hat mahmah. Khuangphah, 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 khuangphah. Aw, Sia Do Tuang zi na hi in ah khuangphah thu ka gen leh. Khuangphah kithalawh ngei kai ve. Buhtuh kithalawh ngei in ah. Ka pu pau pen Pu Thang Sian hi in ah, Lingthuk khuami maw, Pu Sang Sian hi in ah. Ko inn banga zang mate. I mission sia luipa, Naypyidaw a Sia Dong Han Kap tawh hi in ah, ka nih uh ah inn a om kei in ah. Lo ka kuan uh tak cianga man bang ci thei zel hiam cih leh, lo buhtuh i kawng na lo mahmah i cianga, lo vat khong a hapsak dan khong kikum zel in ah, temtawng a lianpi lam nga bang nei ing in ah, ci ai ve maw. Lo vat tak ciang khatvei hih ci vat to ziau ing in ah, zo ziauziau leng nuam takin te ci ai maw. Khuakhal sungah an i neih nadingin ah temtawng saupi a neite zong ci tuan lo. Na lian pampipi a sem zote zong ci tuan lo. Ansa lianpipi nei a, thahat mahmah sum tampi a neite zong ci lo. Hih cin ngaihsun lehang, humpi khawng gen le kilawm, sahang khawng gen le kilawm, vompi khawng gen le kilawm, bang hang a nek ding pen aman gan ama sang a neu zaw teng man in ah, a ut zahzah khol thei ding ahi ve maw. Ganhingte lakah miksi pen mi tawh kilai ding, ganhing dangte lai ding ci leh zong a lai zo lo pen. Ganhing dangte neihsa sut ding ci leh zong a neu penpen. Kihtak, a kihtak lo khat zong om lo ding hi. A hat lo penpen hi napi in ah, ahi zong khuakhal sungah an nek ding khol zo hi. Thu-um mite Topa Kha Siangtho a thakin hopih ngiat ta hen. Hat keng na cihcih leh, tunin miksite in ah tha la thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Zani in ah thungente lakah zong kigen hang mate. Pakhing pen bang hanga vul thei hiam cih leh a hin man hi. Nylon pak pen bang hanga laih kul ngei lo. Birthday sinte hih pak teng laih vo cih peuhmah om ngei lo. Inntekte pak pen bel i kikhop cil a kipan tu dong khat vei zong kilaih nai lo. Vul vet lo le lai ve mate, etlawm peuhmah. A hiang hih pen nylon pak ahih tak cianga, nylon pak i cih pen bang, a sin maw, a tuh, a tuh ahi ve. Tua hi leh hih pak tu zingsanga, hiah numangte nutate na suansak in nakpi tak lungdam. Hih pak pen a tuh maw, a sit, a sit, a hing lam khat pan a nungta hi. Tua hi tak cianga hih pak pen lei tawh kizom loin tui pia kei leng, vul ding maw, vul lo ding? Vul ding. Vul cih tak ciang a tha nem ding hi. A tha hat lo ding hi. Ute naute, tuni in ah thanem ing na cih theih leh nang pen a nungta na hih lam a mangngilh lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I tha nem thei kei leh, hih bang khong bang den lehang, tui kisam lo hi hang, lei kisam lo hi hang. Kizoppih kisam se lo hi. Kua ka kikhop luang phamawh kei, Lai Siangtho ka sim luang phamawh kei, thu ka nget luang phamawh kei na cih leh, nang pen hihte gel lakah khat zawzaw hi ding cin a, Topa Kha Siangtho in koi zaw hiam cih hong kitelsak ta hen. Kei biakpiakna ka lui lo hang Pasian lo tawh hi thei lel ing. Kei kiansenpi lel ing. Ka pilna kicing, ka hatna kicing lel na cih leh, bangmah tawh ka kizom kei zong cih ei self, ei le ei kimuanna hi a, a tawpna guaksuak kha ding hi hang. Hih nylon pak pen lakhia in ah, hua drum koihna tungah i phut zongin kilamdang lo kha ding hi. Mai nipi ni a pai kik lehang, lei ah koihsuk leng kilamdang lo kha ding hi. Dailen buk ah paipih leng kilamdang lo kha ding hi. Ahi hang hih pak pen lakhia in mundang khat ah koih lecin, hih pak suanna tawh a kizom pak dangte sang hong vul baih pelmawh ding, a tha hong zawm ding hi. Ute naute, tunin ka gen nop in ah, miksi bangin ah, thanem ing, zawm ing, tha nei keng na ci kha hiam? Miksite a hat het lo ganhing hi napi-in khuakhal sungah an nek ding uh khol zo hi. Tuni nang le kei a dingin Topa kammal Topa'n hong at hi. Halleluiah. A hatte bekin an a khol zo hi lo a, ahi zongin Pasian um tintenin, Pasian tungah kinga in muang tinten a, a kalsuanten a mual dong, a laimen i cih a tawp dong mualkhum ding uh hi. Halleluiah. Tangthu sungah nei hang maw taw. Sumkuang le bilpi tai kidemna i vekpi in thei ding hi hang. Bilpi pen hat mahmah in ah tai zozo in ah singnuai khat ah ihmu pak in hi. Ahi hangah sumkuang pen damtak a pai in ah khawl lo hi. Tua hi tak ciang a zo ding pen sumkuang hi ci-in ah gen zel hi hang. Tuni in ah Pasian biakpiakna sungah midangte tawh na kitehkak ciang na piakkhiatna, na phatna, na biakpiakna, thu na ngetzawhna, na antan zawhna thahat kei na kisak a hiam? Tuni in tuate sangin ah Pasian kammal sungah om a miksi na en inla tha a la thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna i gen nop pen bang hi tak? Kauphe gen kik ni. Kauphe pen i Lai Siangtho in bangci gen ei ta? Kauphete kumpi nei lo ganhing hi napi in ah kituak diamdiam in hontat thei hi ci ngiat. Halleluiah. Kituak diamdiam a hontat thei. A thupha lampi a zuihna ahi ve. Tuni in ah mite muhna ah, nang le nang na kimuhna ah khol nei thei lo, ahih kei leh kauphe bangin muh tawm ne, ak bangin ne, zon tawm ne cih mah bang kauphete zong zon tawm ne, muh tawm a nete hi. Ahi hang amau sungah Lai Siangtho ah thupi mahmah khat a gen pen kituak diamdiam in nungta thei. Halleluiah. Khristian thu um mite, tuni in ah i thuppih midangte tawh a kituak thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thupha i san nading lampi Topa'n hong zuihsakna lampi hi mawk hi. Paunak Lai Siangtho sungah ama cih loh peuhpeuh thu a sa lo, amah bekpi la kisam mite pen a val hi ta ci-in ah ngaihsun hi. Hong makaite, i nu i pate thu khawng i mang hi-a thiat theih pen leitungah thupha lian mahmah khat hi. Innkuan bangkua sungah koi leng hong kikum phot nu ngei, ka pa pen hong dong phot nu ngei leh tua khit tak ciang hong zasak kik nu ngei ci innkuan khawng pen leitung a dingin a manpha mahmah innkuan hi. Pawlpi sungah, i minam sungah, i mabanah thupha lampi i zuih nadingin ah kauphe tawh zong hong gente hi. Tunin ZCA pawlpite i cih bangbang kimangin, i bangbang tonkhawm liailiai i manin, tu laitak pawlpi member tul val bang Topa'n hong pia a, Topa'n kulsa hong behlap nop lai leh aman hong behlap ding hi. Halleluiah. A pawlpi hong lam ding a, kul a sak leh tua omsa teng mah i nung hong kizui liailiai ding a, tua tawh mualah i suakkhawm liailiai ding a, Pasian vangliatna minthanna tampipi i mu lai ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kauphete pen leitung lam panin ah a guta, leitung lam panin ah a citak lo nam, hoihna khat zong a nei lo tawh kibangsa ing ka muh tak ciang. Ahi hang Pasian in tua kauphete i hoihna, kauphete i phatna nang le kei i etteh theih ding hong koihsak veve hi. Tunin kituak diamdiamin nungzui siam a, makaite nungzui siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Cell 33 nei hi hang. I cell makaite nung a zui hiathiat thei. Kauphete bangin ah kumpi nei lo hi phial ta lehang, i kizuih hiathiat theih leh thupha lampi a zui hi ding hi hang. Topa deihna a om a leh khangno 600 bang nei hi hang. Tua khangno 600te zong a neu in kisek ding hang a, group khat ah 10, 20 cih bang kikhensuk lai ding hang a, tu-in ah ko siate in ah online pan na vaikhak khak khol in ah pi thum pi guk a kikhak thei maw taw, home cell suan nading ngiat ki-en en khin ta hi. Tua lai munah pawlpi buppi mimal khat kim Pasian sungah a lianzaw a niamzaw khat zong i om kei a, Pasian adingin a manpha zaw deuh, a manpha tawm zaw deuh cih bang khat zong i om kei a, i vekpi in sisan tawh kilei i manin i manphat dan a kibang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua lai munah cell member khempeuh a kihel lo khat zong om lo ding a, bang ding i deihna hiam cih leh, Jesu in zong a sisan tawh kuamah hong nusia tuam loin, pat lah hong nei loin, hotkhiat lah hong nei loin, a neu pente hong phawkin, kauphe bangin ah, nektawm zong ganhingte lakah zong a thupi lo tawh kibang kauphe bangin ah a kingaihsun phialte zong hong nusia lo ahih leh, Topa'n pawlpi sungah hong koih mite, makai upa siaten zong hong nusia lo ding cih pen i lunggulhna hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua lai munah pa hamtang ding hi hang. Tua zong kauphe bangin i kizuih liailiaina hi kha ding ahih manin ah i Topa min tawh a kipulak hi hang. Topa mimal khat kim a thakin hopih ngiat ta hen. A nuam, ka nopsakna cih bek i bulphuhna sungah kizuih liailiaina om thei lo hi. Israel mite in a nopsakna bek uh thupi sa-in, Tawmcik no khat nuam a sak uh Egypt gam bang hong phawk kik pahpah zawzen uh hi. A taktak a a nopsakna mun hi dek lo hi. Thum in tau in a om omna mun hi napi in makaite nung hong zui thei loin Egypt gamah ciah kik ding vaihawm ni ci-in ah a ngaihsutna uh hong penglen in Pasian a gelsak alignment pan hong pialkhiat uh tak ciang amau le amau thuak ding, sihna lam zuan dingin ah thungaihsutna a sung uah hong om uh hi. Ute naute, kizuih liailiai theih lohna cih khawng lamet sangin ah tu le tu-in i muh pah loh hangin ah a tawpna en thei ding hi lehang i kizuih liailiai khawng mah a na nuam hi. Kei bangin ah thupi sa mahmah ing. I cell-te mah, i cell leader-te thu mang thei in, i upa makaite thu a mang diamdiam thei dingin pawlpi mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kauphete tung pan i sin nadingin a diakdiakin cell 33 om khin ta hi. Tukum pen 20 bang i patnopna sungah ka theihkhelh kei a le tua cell thak pen a lina hiam khat hi ta ding hi. Topa Pasian in ah hong zawhpih lai ding hi. Amen. Tua ahih manin a kipiakhia nuamte zong Topa adingin Nipi ni off day a ngah lo zenzen i om leh zong ken hih ka hun hawm zo ning nong cih uh leh cycle nei hang a, mawtaw nei ta hi hang. Koikoi ah Topa'n kisam a sak leh i kuan nading Topa'n hong pia khin ta hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim tawh kei nong pia hi. Halleluiah. Pawlpi Topa'n ven hong pia hi. Kul a kisap a kitangsam hong saksak lai a leh itna banzal mawtaw ding zong hong piak nop leh ama thu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa septheihna pen ei ngaihsutna ei muh tan bek hi lo a, Orang Asli-te bang tawh kimuh khuan Topa'n hong pia zel in, nung in ah Khaite mopawi in ah inn tungah na kimu hi ung. Lungdam, ka lungdam mahmah, aw nang Orang Asli-te maw ci-in ah ka na hopih hi. Korea-te kiangah ko pawlpi in zong hih Orang Asli-te lakah kei Korea hong kuan ding hi, kal khat in ni khat, a diakdiakin Monday bang pen Topa'n lotlat takin ah kul le kitangsam sep ding om leh hong sepsak ni dingin ah kei zong a na ap-ap hi. Tua ahih manin ah kei ngiat hong pai ding hi, ka sep theih om hiam ci-in ah Orang Asli-te tungah khatvei kimuhna hi, kum 10 sungah Orang Asli-te tawh hih dan a khatvei ka kihona hi. Kei ka lungkim mahmah hi. Khaici man ka na ngaihsun a, aw mopawi bek hi lo-in ah Topa'n hihte hong puak hi mawk lo maw ka ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa'n kul a sak leh i kuan nading, Topa'n i gamte hong khan ding a, i home cell-te hong khan ding a, i mission nasepnate hong khan ding a, Topa deih i sep nak leh punna, khanna, behlapna cihte pen ama sep hi. Halleluiah. Hih suangpi tungah bang ci ei ta i Topa'n, Mate lian 16, neu 18na sungah, hih suangpi tungah ka pawlpi bang ci, ka lam ding hi. Tua pawlpi pen dawite'n zo lo ding ci ngiat. Ute naute, i pawlpi khawng hong lam ding pen ei khawng khatvei kisak tak ciang thugen phuaihte khawng kiphasak thei hi hang ei. Thungen ngen teng Topa thakin hong hopih ciat ta hen. Worship team-te khawng ei khawng kisa thei hi hang ei. Topa thakin hopih ta hen. Pastor phuaihte, thugen gente, thu bek hih teng pan kigengen ahih ciang ei khawng kisa kha hi hang ei. Hih teng pan i thugen siam man khawng a pawlpi a kilamsak kha hi hang ei. Pawlpi a lam pen Jesu hi. Halleluiah. Kuaman tuh thei lo ding, khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Thugen siam khempeuh in pawlpi a lam hi zenzen lo hi. Zomite pawlpi sungah ka admire mahmah Kawlgam pawlpi ah Full Gospel le Agape pawlpi om hi. Pawlpi dangte'n etteh huai ka sak mahmah, a hang in ah bang amau gam tampi tak la zo uh hi. Pawlpi mite Topa thakin hopih ta hen. Upa makaite, panmun neite Topa in a thakin hopih ta hen. Ei teng hih lai munah mawk makaih sep dinga Topa in hong mawk koih hi lo hi. Hih lai munah sermon ding bek ngak a, ka hun ding ci-a kahto zel ding ciang bek Topa in hong koih hi zenzen lo hi. Khazih gam la dinga Topa in hong koihte hi hang. Halleluiah. Khut beng khawm ziahziah lai ni. Amen, amen. I mindset i laih kul ding hi. I mindset Topa mah in hong khelsak zel kul kha ding hi. Kong gen ciang a khauh luat leh hong na maisak unla, a hang in ah Jesu Khazih in mun hong ngah leh ama lungtang i tuak nak a leh a lam ding pan hong lamlam ding a, i ma hong telhsak ding a, i mun hong lian semsemsak ding hi. Ama lungtang i tuak kei leh bangzah takin i lam zongin a nopci thei pen a na biakpiaknate uh kei a dingin ah kihhuai hi, Topa'n ci lel mawk hi. A nopci theithei khong kidem nam hi lo a, Topa lungtang khong khat veivei i ngaih tinten hi a kul hi zaw hi. Halleluiah. Ei, cia sound system khong kidem nam hi lo zaw in, mi tam ei, ei zong tam ding cih dante nam hi lo zaw in, Topa tun ko teng kikaikhawm, nang bang hong semsak nuam, koi lam munah ko thupi taka la ding, koi lamah kauphete dana kizui liailiai ding cihte tuni-in ah i aw zak nopte hi ta hen. Halleluiah. I pawlpi sungah zanin thungente ka na ngen a, tua dana upna ka gen tak ciangin ah ka mitkha Mangkangte lang suak bek kei, Kawlte lang suak bek kei, Sente lang suak bek kei, Zomi thum mite mah hong suak ziahziah hi ci kai ve. Halleluiah. A hang bang, number khat i sponsor pen Pasian hi in ah, a nihna thu um mite hong zang hi. Topa minthanna ngah ta hen. January kha bang pen i dong hu pen guai, kei ka lungdam lua, angtang lua kai ve. Kei ip sunga hong tung hi leh gen ngam kei ning. I dong hu January kha Topa'n 10000 hong pia hi. Khut bengin tua Topa tungah khatvei lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Topa'n hong lam cih tak cianga dong hu khawng gen, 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 a hut lianga gen in ah pek nga zong hong tung lo cih pen hong lam i ci ngam diam? Topa'n hong behlap, hong lamna hi. Khatvei khut beng lai ni. Halleluiah, halleluiah. Dong hu i cih pen a thei nai lo zong tampi tak om kha lai dih manin, dena upate na a ban takah hong don toh pen uh hi. Kal khatin sumpi li vei dong a, ni nih ni zan Kawl hunah kidongin, ni li ni zan khatvei kidong leuleu in, Sani ni sun khatvei kidongin, thungen tengin nga vei hi zaw lai mate, home cell bel pawlpi in sai kha lo hi. Nipi ni sun khatvei kidongin, Nipi ni zan khatvei dong hi hang. Kal khatin nga vei dong hu i dong a, January kha bekbekin Topa'n 10000 hong pia hi. Ken hih sum cih pen thupi takin ka la hi. Bang hang hiam cih leh sum a om manin hih lai munah a kikhawm thei hi hang. Hong kidot ciangin a phi kul zel ahih manin dawng nuam lo pipin ka na dawng zel a. Times Square ah na kikhop uh pen no a khawn a kikhawm maw, siate a khawn a kikhawmsak hiam hong kici zelin. David in ah bang ci ta guai, ka neihsa bei loin biakpiakna ka lui kei ding ci ngiat hi. Halleluiah. Hih lai munah sum bei-a biakpiakna i lui pen, biakpiakna i luina lungtang sungah guak suak kei ngei kei ta hen. Halleluiah. Topa'n a khawnkhawng i lam hong ciahsak ngei kei ta hen. Kha khat in ah 7000 pia hi hang. I Topa'n minthanna ngah ta hen. David a biakpiak nadingin a gan kisik a, a sing cih dingte zong gan kaihna tua kolte om hi kici in ah kipia hi. A mun ding zong a khawnin kipia hi. Ahi hang David thupha ngah ding pan Pasian biakpiak nadingin ka neihsa bei loin biakpiakna lui buang lo e. Ka nuntakna nak pen amah hi. Tua ka kep teng zong la kik nuam le ama thu hi. Hong piak beh nop le zong ama thu hi ci a man tel lua. Halleluiah. Tua hi tak cianga a neih sunsun pen it lo in ah biakpiak nadinga luikhia ahih manin, Late Lai Siangtho sungah bang ci lai ta David ah, David lungtang tuni in ah pawlpi mite kei a kipan i vekpi in ah tua lungtang i neih leh Topa thupha alignment tawh a kituak ding hi hang. Topa ading mun ka muh matengin ci David in, ka inn sungah ka lut kei ding a, ka lupna khan ka zuan kei ding a, ka mitkhute ka kikhupsak kei ding a, ka ihmu kei ding hi ci mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian in a kalh tinten hi peuhmah lo hi. Kei ading mun om lo hi. Kei ading mun ci-in ah David tungah vaipuak a piak zong hi lo a, thupha ngah ding ama suan le khak sung panin Jesu khanggui kizom a, David suan, halleluiah, hong pian theih nadingin a laimen Topa in a na koihkoih na hi mawk hi. A taktaka dena i gen mah bang amah pen a cing pen hi lo hi. A smart pen hi lo hi. Mawhna a nei lo pen hi lo hi. A khua tui sung vuah amah pen mihoih pen hi zenzen lo hi. Ahi zongin a lungtang pen Topa lungtang kisaina sukha hi. Topa in mimal khat kim a thakin hopih ngiat ta hen. I smart pen hi a thupi pen hi kei. Van hoihte i zat ding a thupi pen masa pen hi kei. A nopci pen hi a thupi masa pen hi kei. Ute naute, vaihawmin vaihawm ta kei leng, Topa in thupha hong piak nak leh a hoih pente tawh a kilawm Topa in a hoih pente ama khut sungah om hi. Halleluiah. David biakinn lam nading a sing a suangte kaikhawmsak hi. Ute naute, David lungtang tuni-in ah nih hong gen kha hi. Biakpiak nadingin ah ama neihsa lo tawh biakpiakna pia nuam lo a, a nihna ah Topa biakinnpi ding pen a muh mateng, kei in hoih mahmah sungah om ing a, thukham singkuang ahi Pasian ompihna pen hua tengah a om den ding ci-in ah aman ngaihsun zo ngiat lo hi. Thupha a ngah ding lungtang, Pasian lungtang a sukha lungtang, kei a kipan pawlpi mite tungah Topa Kha Siangtho a thakin hong guan ta hen. I nget ding pen a thupha hi masa lo in ah, Topa na deihna lungtang kei sungah hong guang in i cihcih ding na hi zaw hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang thu khawng i nget tak ciang na nget khempeuh na ngah kei phamawh kei. Ei a teng hong hawm a Topa hong tun tak ciang thupha ding a dilpi ding Topa in hong kizom lel ding hi. En in i neih i deih bel thakhat thu a thupha a lom a tanga ngah pah ding hi. Topa hong deih bel tua thuphate a len zo ding, tua thuphate a kaituai zo ding, tua thuphate i puksak nawn loh dinga aman nang hong lam nuam hi. Halleluiah. I pawlpi lam nuam hi, i minam lam nuam hi. Tua ciang Rick Warren bang ci ei ta, lei thupha tawmcik a kem thei lo khat pen a manpha mahmah van thupha, kha thupha pen Topa in hong kemsak ngei lo ding hi ci mawk hi aman. Topa Kha Siangtho mimal khat kim a thakin hopih ta hen. I pawlpi a dinga Topa hong kepsak lei thupha tawmcik hoihtakin i kep leh, ama lungtang tuakin ah i zek kik nak leh, cimawh meigong takah daipamten mun a ngah nak leh, gilkial dangtakten mun a ngah nak leh, Topa lung i tuahna hi ding a, Topa in a hoih pen nang le kei a dingin ah hong gelsakna lampi hong kha ding hi. A pawlpi Topa in hong lamlam ta hen. Halleluiah. Tu tunga i gente pen kei zong ka thangah bek tawh khatvei na pai thei zel ka hih manin, ka khansa ciat bek tawh na pai zel ka hih manin, ka khansa ciat tawh ka pai tak ciangin, kum khat kum nih bang ka pai tak ciang, ka nunget kik tak ciang a cian na om lo kha pahpah tawh kibangsa hi. Kei a pen Topa in thohkhia den zaw henla, kei a pen Topa in hawmsak den henla. Johan a lian 2na sungah beel a hawmsuah tui a kidip tak ciang Pasian vangliatna kimu thei pan hi. Thukhun Lui sungah beel a hawm sung tanin ah sathau hong luangluang bek hi, ute naute. Tunin i hawmna zahzah Topa in hong dimdim lai ding hi. Benjamin, Topa in thupha hong pia ta hen. Na sia lua mate. Kisuan nading khat zong om lo. I tanote Pasian mizat dingte hi. Halleluiah. Khat veivei Mangkangte lak khong lauhuai sa simsim ka hi ve. Suahtak ding ut lo ahih tak cianga ta khong deih nawn lo. Ta neite khong peuhpeuh nuihsanin nehpiak kha ding uh e maw? A theih loh kalun tua ahih tak ciang USA khong bang i lawmte la pun cita pung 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 ahih tak cianga New York khuapi khong me a kikhiat tak ciang a lamet lohpi va lel ziau. A khiatna bang, a kipatna pen Pasian deihna a zuih loh man uh ahi ve. Pasian in bang ci ei ta, pung unla khang un, leitung uk un a ci ve leh. Leitung uk nadinga pen aman bang tawh kipansak, punna khanna tawh kipansak. Topa minthanna ngah ta hen. En uk nuam dingin ah, pung nuam lo, khang nuam lo, vaipuak la nuam lo, nawngkaisa, lotlatna bek deih, freedom bek deih, suahtakna bek deih, i khansa ciat bek tawh nuntakna ahi ve, ute naute. Nute pate zong naupai laite zong Topa thakin hopih ta hen. Topa hong piak hi ci-a angtang mahmah dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Freedom bek i bulphuh leh ta khong kideih nawn lo kha ding hi. Van gamtan nading lai zenzen lo a, siang gen leng selfish na ahi ve, ute naute. Angsung bek khualna ahi ve. Buai tam lel. Aina leh ken bel lam khat pan Pasian deihna pan i pialna hi zaw ding hi cih kei muhna hi. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. I mai-a pai USA mite tu laitak a khasiathuai mahmah thu khat om. A neu tung ua kipan Khristian sanga kah, nisimin chapel kah, nisimin Lai Siangtho kihilh napi in Abraham tangthute a vekpi ua gen kik thei. Ahi hang tan 10 le tan 2 dong Khristian sang hoih mahmah kah napi in college hong kah lian uh tak ciang kum 5 sungah atheist i cih Pasian om lo, Pasian nei lo cih biakna tung lianlian uh. Tua pen research te na kan tak ciangin ah za ah 65 pha hi ci mawk e. Wow. Ken lungkhamhuai sa ing. Khasiathuai lamah wow sa ing maw. Lai Siangtho sang kah ei teng lakah bangzah i om tam? Kei zong kum 8 sung Lai Siangtho sang na kah ing. Chapel khong cim liang mah a na kahkah sa hing. Kih liang mah a la zong a na makai ngei. A hang bang lak makai ding dang om lo ciangah makai lo phamawh. Vok an piak khit tak ciang la makai ding hi lai. Khat veivei khut nangawn kisil man lo. Lord, I lift your name on high. Lawp tawh, lawp loh tawh. Aina. Ut lo pipi mah makai. Khat veivei kikih gawp e a guitar nangawn. Khristian sang pan khangto napi in, a thu a la in tel napi in, thei napi in, a khuak tawh thei napi in, a kam tawh gen thei napi in, a lungtang tung luai tam ka na ci hi. Za 65 pen guai Khristian suak lo ci mawk hi. Ka nu le ka pa Khristian, kei bel Pasian nei lo. Bang hi ta, free thinker i cih pen man ka sakte man hi ziau. A hang bang, college kah tak cianga lai kihilh ciatciat nawn lo, hih pen tua dan hi ci om nawn lo. Nang tua man na sak bang hang, koi ci dan? Tua no pen bang hang nang um cih kidong tai tak ciang, a phi a neih loh tak ciangin ah, a phi neih loh pi bang hang um um nuam lai zang ding. Ute naute, khuak bek tawh a thei lo dingin lungtang tawh Topa a tel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tu zingsang na biakpiakna Topa in lungtang le nang lungtang kizom tektek ta hen. Halleluiah. Pian nawn lang makaihna i Topa lian hi, i Pasian vang lian hi cih sak laitak i vekpi in tawn ngop leng ut lua ka hi ve. A hang bang a letna tawh kizu in en phat zo ngei lo ding. Hih lungtang in tel cih takin a tel khit tak ciang kuamah, kuamah bang college, bang professor tawh i kimu zongin atheist, atheist cih Pasian nei lo lah hong tunpih zo ngei lo ding. Bang hang? Khuak i theihna, pilna i hilh mana in a ki-um hi lo a, i lungtang tawh i uppa hi ven. Halleluiah. Roma lian 10 a neu 10na sungah lungtangah um takpi a bek ci. Khuak tawh theihna khat zong gen lo. I kam tawh i pulakna in hotkhiatna hong ngahsak hi ci. Ute naute, tuni-in mangvom mangkangte tungah zong kingak hun hi nawn lo hi. A ci nuam phial hi ngei kei bangin. Nidangin i missionary te uh hi mah hi. Nang le nang hoihtak kisit thei in, na biak Pasian na lungtangah mun hong ngah mah hiam? Na lungtang mun hong ngah nak le bang professor, bang zahtakin laihilh a siam zongin Pasian nei lo lamah hong tonpih ngei lo ding hi. Tuhun tak ciangin ah method kithupisak mahmah in, aina le method tawh tua ci ding, tua ci ding ci-in ah, ahi hang a thu bek kihilhin theihna bek tawh man hi hang. Pasian a um taktakte pen, Pasian a um taktakte pen a nuntakna tawh tu zingsangin ah upna, gamtatna a zuih loh upna bang ci ta guai, a si hi. Tua hileh Khristian sangah khangto in ah kum 12 khit cianga Pasian nei lo lakah a kihel vevete pen upna nei i ci ngam diam? A upna pan a pial zong hi kei in ah, upna nei hi kei, a thei hi ci ngah kei bang ka ngaihsun hi. Tuni nei i tu i tate a dingin i neihte bek kihawmsawn thei kha ding hi. Upna sungah a dingkip dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Upna sungah a dingkip dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thupi sa ka hi, ute naute, hi i gam i tuat a ding. Mite a dingin miksi a bang hi lelte hi kha ding hi hang. Kauphe a bang lelte hi kha ding hi hang. A thumna bang om lai ta guai? Ngalvang a bang hi lel kha ding hiang. Nidangin mivangte kikhopna inn sungah mivomte kilutsak lo hi. A hang bang, gim nei uh hi, namsia uh hi. I Lai Siangtho sungah ngalvang. A hat het lo ganhing hi napi-in suang lakah a kua ding khuat zo. Suang cih gen nak leh ute naute, Lai Siangtho Jesu a genna hi. A hat lo penpen, a gina lo penpen minam innkuante in Jesu suangpi sungah bu khuat thei lua hi. Topa Kha Siangtho takin hopih ta hen. Leitung siat lam hong manawh semsemin khuakhal hun hong nai phial ta leh i bukna suangpi Jesu sungah bit ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Galvan hoihte i neih mana a bit ding hi lo hang a, tu laitak a bit ding kisa i tak cianga amau comment khawngah kinauh kei uh ve maw? Tua khumpi sahang na cihcihte uh tun bunker ah tai ziahziah uh ei ci-in comment khawng kipia ziahziah mawk ahi ve maw? A bit zo takpi le tai kul lo ci ding ahi ve. Na om hi diah lel un bangmah piang lo ding hi. Vanlaizang pan kapkhia mengmeng lel ding hi hong ci ding ahi ve. A hiang ci lo. Nukhan bangin a lai hong khah zel mate, na inn khah uh hia? Ka ci muk, ka ci hik mul tho ziahziah. Ka et bek zong numei naupang a tai zo lo mizawng takah a daipamte a dingin na khaksat mahmah ding maw taw. Bang a khiatna, bunker ah tuak un, lungmuan huai lo hi, khua sungah vakkhia kei un, bu un cihna hi mawk ahi ve. Mihingte mah in i patauh i dipkuat nading ei mahmah in a bawl tawm hi ta ve maw? En hi lamah puak phei, i mite kiangah hoihtak kidawmna bu. Leitung hun a siat ta dan. Dal zo hileh buk kul ding maw? Dal zo lo ahih mana, dal zo lo ahih mana a suksiatsak uh ei ve leh, bang hang, nei khin leh suksia zo lo ding hi ve. Nuclear bomb nei khin leh a dal nading om lo ahih cianga, a dal nading om leh suksiat kul lo. A hiang hong nei khin leh pheusa hong lawn ziau leh vanleng tawh zong len kul lo a, New York khuapi hong tu thei hi mawk hi ve. Tua ding kihta a, tu laitaka a kimakhak tan kholhkholh hi mawk ahi ve maw? Lam khat pan bang hi ta i gen nop pen, a bit nading uh, a lungmuan nading uh, a khamuan nading uh a semsem ahi ve, ute naute, tu laitakin Israel te le USA ten. Hih ten nuclear bomb hong nei kha mawk leh ei pawl bit lo ding cih tel uh ahih tak cianga, i bit nading hi ci-in ah supna tampi tak tawh amau hong pankhia uh hi. I Lai Siangtho in i bit nading pen, ute naute, ngalvang pen a hat het lo ganhing hi napi-in suang lakah a kua ding khuat zo ci hi. Halleluiah. Ei kua khuat nading pen leitung i bute, vantungah bu na tom zong kong betkhiatsak ding a, aksite tawh bu na tom zong kong betkhiatsak ding i Topa in ci hi. Leitung pilnate tawh kinga kei ni. Leitung thuneite tungah, gamukte tawh kinga kei ni. I Topa Jesu suangpi hi. Halleluiah. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ni, ute naute. I bitna pen ama sung bek hi ding hi. I bitna pen ama sung bek hi ding hi. Ngalvang bangin minam dangte a dingin a namsia zong hi kha ding hi hang. Malaysia te a ding bangin deihhuai vet lo mate. No gambel in a gambel dan a om lo ci. Zani tek, zanal teite ka vakna vuah, hiah Pakhup lawmnu in hong gen ahi ve. Home cell khawng na neih uh tak ciang a ciak ngeingai. Aina, gamdang mi na hih uh leh zong a gam mite dan in om kei ve vua, gambel dan in om bek ve vua ci-in ah hong kigengen ci mawk ahi ve, khang a ka la ten maw. A khiatna bang, mi na gam a leitang vuah namsia bang hong ngaihsun ahi ve leh, ngalvang bang hong ngaihsun mite hi hang, ei mite muhna. Ahi zong ute naute, tuni tha kipia nuam hi hang. Ei deihtel hi lo hi, i gamlah sia, i pai nading lak kikhak, galdo tawh buaibuai leh ei pawl kiphawk kha ding maw, ute naute. A budget uh kia ding pen khatvei thautang kilot phei, Zogam a thautang khat a kilawn pen 15,000 man. Zitari tawh check a kici phei ziau. Thautang i cia khat bekbek 15,000 man. Malaysia sumin bangzah hi ding tua pen? 10 khat ahi dia leh, 15 man hi leh, tua thaupi a kilawnte bangzah man mawk ding, ute naute. Cimawh meigong takah daipam, an ne lo, tui dawn lo, ni khat a an khat vei a ngah lote a dingin ah tua thauvui thautang mante a kizang hi leh mi tampi tak a gilvah zaw ding a. Tuni thu-um mite, Khristiante, eite pen tua bang namte sungah a buai ding a Topa in hong deih lo a. Halleluiah. I neih zahzah tawh dongtuak hong om den ding hi. Den in ah dongtuahna kong ngetna thu Topa lungtang i tuah nading hi. Halleluiah. I tuntunna munah dong tuak cih peuhmah bei ngei lo ding hi, mangkangte lak i om zongin. Leitung hun hong sia semsem ding, i itna pen leitung in dangtak mahmah ding ahih tak cianga, mangkang le mangkang mah kihuh tak ciang nang a huh zo den ding kisa na hiam? Huh kul kei kici uh ci lel mawk ahi ve maw? Leitung buppi in a dangtak ding pen itna hi a, ute naute. Cimawh dong tuak pen i tuntunna munah hong om den kha ding hi. A hau pente a huh zo ding hi zaw lo a, huhnopna lungsim lungtang, piaknopna lungtang a neite in ah na hoih semsem ding a. Aw u le naute aw, bangsia lung i gel hiam mate, i nuntakna sim lei. Bible thugente zong nisim in tangtung ta. A tang nihna bang hi ta guai? Siatna nasemten zong nisim khial semsem ding. A yang na hoih semten zong nisim sem semsem ding. Halleluiah. Nang na hoih sem ut maw? Mi gentheisak ut? A dong tuak lopi dong tuak dingah a bawlpawl ut maw? Ahih kei leh na hoih sem dong tuakte a huh a panpih koi ut zaw? Ei bel i Topa septe a sem nuamte hi. Halleluiah. Khut beng khawmin i dong huh adingin ah kipsakna nei lai ni, ute naute. Halleluiah, halleluiah. A gam mi orang asalite nangawn adinga thupha a suak thei hi hang. Tua pen Senten sum hong pia dingin hong sik dingin ah tua a zek ding hi lo hi hang. Tuni a nung pen pa mai pia tu nang tektekin Topa hong piak zah panin Topa ka nuntakna nak nang hi ve teh. David bangin ka biakpiak nading hi, nang adingin ka neihsa bei loin biakpiakna hong lui kei ning ci-a na piakkhiatna tungtawnin cimawh meigong gilkial dangtak khat in na ne na zang kha dinga, a dang an dangte tawh kibang lo dinga a nungta Pasian phawkna nei ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah i pawlpi buppi Topa Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Nai na en kei kha mawk ing in ah. A tawpna penpen ah khat om lai, bang hi ta guai? Innhikte. Lai Siangtho in bang ci ei ta? Khut sunga tawizawh ding hi lel napi in ci. I Lai Siangtho sungah Pasian in a khut sungah a tawi bel leitung hi. Hannah la, Hannah in la na phuah in ah, leitung khuampite in a man phut a ci. Leitung pen kiu li nei i cih leh khuam li bang a phat in tuat pong le hang mate, a kiu tekah. Leitung kiu li pan cici ve maw? Pasian in ah tua leitung khuamte phut in ah, leitung a khut sungah tawi lengleng in ah khuampite tungah koih ci lel tak ahi ve. Pasian na upna Topa in a thakin hong khan ngiat ta hen. Nang innkuan leltak a ut leh Kawlgam puak vemcin, a ut leh USA hong puak vemcin, a ut leh Aussie hong puak vemcin. Ken tua bang khawng a tha na la in ah ka lungnuam mahmah hi ei. Topa'n pawlpi mite zong thathak hong guan ta hen. A taktak a hih pen hun khat lai-a khasia mahmah a biakpiakna luisim a hehsa a ciah den Hannah sunga Topa'n a piak la thak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa a pahtawina la thak hi. Halleluiah. Hun khat lai khitui naptui tawh a pasal maipha nangawn ngah lo, a innkuan a teek a pi maipha ngah lo, bang hang? Nang pen ta sel, ta nei thei lo nu ci-a zumna daihna a ngah den nu, Topa mai hong kilui tak ciang Topa maipha ngah a, Topa'n thupha hong piak tak ciang, Topa'n Samuel pia mawk ahih tak cianga Topa la hong phuah a, leitung khuampite a man phut in ah, leitung pumpi a man a khut sungah tawi-in tua khuampite tawh a koih hi ci lel. Leitung buppi a tawi zo pa pen tuni-a na biakpiak pa hi. Halleluiah. Tuni-a na piakkhiatna pa hi. ZCA pawlpi a ding a piakhia bekin kingaihsun ken. ZCA pawlpi a ding bekin nasem bang kingaihsun ken. Leitung buppi a khut sungah tawi a khuamte tawh a koih, leitung buppi ama thu bek tawh a hei, nite khate aksite a khut tawh zalto hi ci Job Lai Siangtho sungah. Tu donga mipilte in aksi bangzah phak, khat, nih, thum, li, nga, sim semsem, sim zo lo semsem. Hih khuak in Pasian a khut tawh a zalto ziau aksi phazah nangawn sim zo nai lo hi. Tua bang Pasian a neite hi hang, ute naute. Pasian na upna Topa'n hong khan ngiat ta hen. Leitung thu-um mite a dia thupi mahmah pen vantung tun nading upna, tua pen bang kici ei ta? Saving faith kici in ah, mawhna pan hotkhiat a upna hi a, nambat khat thupi mahmah hi tua pen. Bangmah in hong sut thei nawn lo. Bangmah hong sut thei nawn lo. Ka Pa in ka khut sungah hong piah a neu pente nangawn kuaman ka khut sung pan lakhia zo nawn lo ding ci. Saving faith, tua upna kitan thei, kitan thei lo nelnualte pawl zong buaipih tak vet lo. Zong hun bei tak vet lo. Nang Topa khut sungah Topan a Jesu khut sungah hong piak lakah kihel maw, kihel lo? A Kha Siangtho tawh a ciapteh lakah kihel maw, kihel lo? Kha Siangtho tawh hong ciamteh pan hoih nawn kei luate koih cia hong lak kik phuaih lakah na pa le lah na upna hi vem cin. Topan tua Kha Siangtho tawh hong ciapteh pen ni tawp ni dong, Jesu hong pai kik ni dong ding hi. I Topa Jesu hong pai kik tak ciangin sikin sik a hup mah bangin a Kha Siangtho tawh hong ciapteh teng, tuiphum sung pan Kha Siangtho tawh kiciamteh teng Topan hong khon ding a, AG sung pan Kha Siangtho tawh kiciamteh teng hong khon ding a, a kiciapteh kei leh nang AG Topan gayuhsaih kei. Nang tuiphum a man gayuhsaih kei. Nang EBC Topan gayuhsaih kei. Si ka muh bek ciangin ka paisan ding bek ci. Upna a thupitzia thu-um mite a dingin saving faith na neina hiam? Sih khamuanna na neina hiam? Na up thu pen gum takpi mah na ci ngam hiam? Na biak Pasian in hong mansuah lo ding hi. Ka sunga a got a kha pen aman mansuah ngei lo ding hi. Ken bel Topa mansuah kha ding, ka lampi khial kha ding, ahi hang ka sungah ama a guangpan hong mansuah vet lo ding cih na um ngam hiam? Nungin khatvei phone tawh, iPhone tawh pia hi hang. iPhone 6000 man it mahmah ka hih leh ka iPhone omna pen ka lungsim tuden mawk hi. Pasian in a tapa neihsun sisan tawh hong lei-in a Kha Siangtho hong luahsak, hong ciaptehsak. Nang bangbang na hi zongin, miksi bangin, kauphe bangin, ahih kei leh inhik bangin neu na kisa zongin, ngalvang bangin namtui na kisa kei zongin, na sunga a koih a Kha Siangtho hangin nang hong mansuah lo ding hi. Khut beng khawm ziazia ni, ute naute, halleluiah. Sih khamuanna upna ZCA pawlpi in hong gum lo kha ding hi. Thungente thungetsakna tawh kitung lo kha ding hi. I sih khit tak cianga thu kingetsakna tawh kitung lo ding hi. Nang gupkhiatna na ngah nadingin nangmah na up kul hi. Saving faith thupi mahmah. A nihna ah i Pasian bangzah a lian dena piannote nong sakpih hi. Tua Pasian let mahmahna pen tuni i nuntakna ah i zat theih nadinga Topan tua upna hong guang nuam hi. Halleluiah. Worship team teng paikhol vo, hehpih takin i hun sau kha leh. Tua la sakhawm ziahziah ding. Tua khit tak ciang nek khawmkhawm in i hun mansak lian ding hi a. I Pasian vanglian hi cih mate. Na sepkhiatna, na piakkhiatna, biakinn na painate hangin Topan a lunggulh penpen amah na upna khang ding. Halleluiah. Amah na upna khang ding. March kha sunga, March kha tawh hong ton thupha khempeuh pen kei le ka innkuan sungah hong tung tektek ding hi cih pen ut tek hi ve. Ahi hang i up ding Topan hong deihsak hi. Halleluiah. Nang a sia teng, ko beh a kamsia ngiat hi ung. Thupha zong tung kenteh, an zong tang zo keng, thu zong ngen zo keng. Nang i hih zawhna, sep zawhna tengah kinga den kei ahih tak cianga, tuni a hihna teng Topan lei-ah tualkhiat henla, Pasian kilawmna, Pasian vangliatna tawh March kha sungah hong tung ding lei thupha, kha thuphate kei le ka innkuan sungah hong tung tektek ding hi cih upna Topan mimal khat kim sungah hong guan ngiat ta hen. Amen. Amen. I vekpi in dingto ni ei le guai. Hih panna la sakhawm ziazia ni ei. Oh, hallelujah. Shalama khuribi. Amen. Halleluiah. Na upna Topan khan ding hi. Na aw neih zah tawh amah phat in. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding Topa. Vantung ni kha le aksite, sim zo lo na lian tampite, hun khempeuhte. Na lungsim khempeuh tawh minute 5 sung bekbek phat in. Na upna Topa'n khan ngiat ding hi. A vangliatna mu ding hi. March kha khat sungah Topa'n a vangliatna na innkuan sung musak ding hi. Kei bang lel lo. Oh, Rama. Na hong pia. Pasian amah nungta hi, thuman hi, vanglian in thanghat hi. Aman hong hula ding a khutte tawm lo ngei lo hi. Hong kumpa, a ithuai penpa, kikhel lo, ka lawmhuai penpenpa. Aman ka sapna hong dawng tawntung. Hong it Pasian. Hong it Pasian. Halleluiah. Hong it Pasian hi. Phat ziauziau. Vantung ni kha le aksite, sim zo lo na lian tampite, hun khempeuhte, a vekpi na khut sung aw. Amen. Minthanna vangliatna khempeuh, a sang pen upna a neipa, kei bang lel hong phawk tawntung nunna hong pia. Amen. Pasian amah nungta hi, thuman in vanglian in thahat hi. Aman hong hula ding a khutte tawm lo ngei lo hi. Amen. Hong kumpa, a ithuai penpa, kikhel lo, ka lawmhuai penpenpa. Aman ka sapna hong dawng tawntung, hong it Pasian. Amen, amen. Pasian kua lel ngei lo, Pasian a dang om lo, a tawntung kim cian hi, a mai-ah van le leite kiling hi. I Pasian lian lua hi. Amah hun sa kongte kuamah khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian kua lel ngei lo, Pasian a dang om lo, a tawntung kim cian hi, a mai-ah van le leite kiling hi. I Pasian lian lua hi. Amah hun sa kongte kuamah khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian kua lel ngei lo, Pasian kua lel ngei lo, Pasian a dang om lo, a tawntung kim cian hi, a mai-ah van le leite kiling hi. I Pasian lian lua hi. Amah hun sa kongte kuamah khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian amah nungta hi, thuman in vanglian in thahat hi. Ka biak Pasian. Hong hula ding a khutte tawm lo ngei lo hi. Hong kumpa, a ithuai penpa, kikhel lo, ka lawmhuai penpenpa. Aman ka sapna hong dawng tawntung. Pasian amah nungta hi, thuman in vanglian in thahat hi. Ka thaw hi Jehovah. A khutte tawm lo ngei lo hi. A kamciamte pel ngei lo Yahweh. Hong kumpa, a ithuai penpa, a kamciamte pel ngei lo. Ka lawmhuai penpenpa. A kamciamte pel ngei lo. Ka sapna hong dawng tawntung, hong it Pasian. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Amen. I natnate sangin ah Topa damsakna khut vanglian zaw hi. Amen. I haksatna, i buainate sangin Topa vanglian zaw hi. Amen. I ma kikhakna, i ma binnate sangin ah aman honna khut A ziatlam khut hat zaw hi. Amen. Topa na upna hong khan ngiat ta hen. Amen. Korin masa a lian 10 a neu 16. Nekkhawm bawlna ah lenggahzu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin Khrih sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrih pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? A sisan hangin ah a kisia thei lo nuntak tawntungna a ngahkhawmte hi hang. Amen. A liamma hangin damna a ngahkhawmte hi hang. Amen. A zawngkhalna in hauhna a ngahkhawmte hi hang. Amen. A diakdiakin a liamma hangin damna, a zawngkhalna in hauhna Topan hong piaksa hi. Amen. Tuni upna tawh hih nekkhawmna zangin Topan teci hong musak ding hi. Teci hong muhsak nading kalh khat bek hong nei a, um in, Pasian vangliatna na mu ding Topan hong ci hi. Upaten hong hawm ding uh a, upna tawh sangin ah i ngah kim tak ciangin ah zangkhawm ding hi hang. Tua sung i Topa hong itna lian ahih manin na sisan malkhat kicing napi in a vekpi in nong pia hi. A hoih khempeuh kei nong piak nading hi ci-in ah upna tawh phatna la sakhawm ding hi hang. I Topa Jesu a Kha Siangtho tawh eite laizangah amah hong sepsak hong piaksa thuphate i up nadingin a Kha Siangtho tawh eite laizangah hong veh in hong huh ding, hong vak hi. Na sisan malkhat kicing napi, sin nei lo a vekpi in nong buang. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi. Yes, amen. Tatsa lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum in ka nunna tha hong dim kik zel. Sin nei lo kei nong it hi. Ka neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong. Piak theih khempeuh hong pia Jesu. Nang kong pia uh hi. Nang kong phawk uh hi. Halleluiah. Nong sepsaknate ka phawk uh hi. Oh. Sin nei lo in kong pia. Amen. Halleluiah. Khatvei nong lawnna kicing napi, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tukhun ciang itna khut tawh nong khongto hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa teng pen sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong. Tangte bang le ka nuntak nong pia zo. Na khempeuh hong phongto zel maw Topa, hong thansak zel. A hoih lam nong heisak hi. Oh, miksi bang pen hong piak uh, pi To Jesu. Ngalvang bang lel ka nuntak. Sin nei lo in kong pia. Halleluiah. Ka hih theihsa uh pia uh Topa. Halleluiah. upna kicing napi. I khantai-a nong ompih ciat hi. Ka tuk hun ciangin na khut tawh nong phawk to hi. Nong itna ang sungah, ang sungah nong om ciang ka launa teng pen sit nei lo kei nong it hi. Na deih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei do. Miak thei khempeuh nong pia Jesu. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Liamma pawn tampi nong piak, zumna daina nong thuaksak, cilpihna pangbetna nong thuaksak. Halleluiah. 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 Na kammal, na kammal khat bek kicing napi. I Topa Jesu khe hong zuan khawm ni. Amah hopih khawm ni aw. Amah hong it bangin hong it aw. It huai kei ta leng hong it it mai. Thupha hong pia pia mai. Amen. Singlamteh tung nunna bei do. Piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam hong eisak den Topa. Nang bek hi ci. Nang bek hi ci Jesu. Sit nei lo kei nong it hi. Na deih i lungtang sung panin a Topa hopih ni. Amen. Halleluiah. Piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh, samsiatnate thupha tawh nong laihsak hi. A hoih lamin na piangsak den hi Topa. Hey. Kong it pawlpi mite, nute pate, nungakte tangvalte, March kha adingin i Topa maipha nang le na innkuan adingin kicing hi. Amen. Um lah kei in, um khial kei in. Amen. Kha thak dawn nadingin, muak nadingin, khauhtakin ah zehna khat Topan kei hong nawksak hi. Pawlpi buppi hong hopihna hi dingin ka lamen hi. Tu zingsang la dawng khat bekbek nga-in, zingsang nai 5 panin nai 10 sat pen mah ding hi ta hi zingsang. I thuak ngei loh, i sin ngei loh, na tuah ngei loh zehna tuak kha in, March kha thak ding nang le nang na ki-et ciangin ah thadah kha, lamet bei kha, lawp lo khol lo kha i om khak leh, tuni nang ading Topan message hong puak hi. Amen. Nang le nang na ki-en ken. Amen. Na tuah ngei loh, na sin ngei loh na tuak leh, na san ngei loh thupha, na ngah ngei loh thupha Topan March kha sung ngahsak ding hi. Jesu min tawh ka pulak hi. Amen. Damna lunggulhte Topan March kha thak sungah damna hong pia ta hen. Amen. Daupaina lunggulhte Topan daupaina thupha hong pia ta hen. Amen. Makionna lunggulhte Topan makionna thupha hong pia ta hen. Amen. Cihtheih nopsakna lunggulhte Topan cihtheih nopsakna thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Nasep hoih nasep thak a lunggulhte Topan nasep thak nasep hoih hong pia ta hen. Amen. Sum le pai tak giautau kisa leiba nei mite Topan leiba hong lo zosak hen la. Amen. A lamdang sum le pai breakthrough hong piangsak ta hen. Amen. Jesu min tawh ka ci ngia hi. Amen. Jesu min tawh ka pulak hi. Amen. I Topa Jesu in na khempeuh a hoih lam a piangsak pa hi. Amen. Na um in, ken zong um hi. I thuak laitak baih lo ding hi, baih lo hi. Ahi zong Topan upna tawh hong laihsak ciang, i thungetnate hong dawng lo tawh kibat hang, a hoihzaw, a thupizaw, a limcizaw, a nopcizaw Topan tua munah hong tunpih nop manin, a kha velval, haksa i sak mahmah mun khawng hong tunpih hun om kha thei ding hi. Tunin Topa muh bangin a mu thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. March kha thak sungah tua thupha Jesu min tawh i ci ngia hi. Amen. Jesu min tawh i pulak hi. Amen. A deih mi khempeuhte tungah Topan a kisam upna hong guan ta hen. Amen. Topa nungkam vaikhak zang ding hi ung. Amen. Khomun le lenggah tuite Jesu min tawh thupha pian ka sianso hi. Amen. Hihte ka zat khop uh tak ciangin ah, a sisan hanga thupha, a pumpi hanga thuphate, a takin ah ka pumpi taksa lungsim sung vuah ka muhna uh hong hisak ta in. Amen. March kha sungah teci hong thu ta in. Amen. Jesu min tawh siansun thupha pian lungdam takin ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi in ah a hong masa sa in ah khomun balkhamin i Topa pumpi phawkna in zangkhawm ni. A ngah kha lo zenzen i om leh na khut uh na lam pak vo. Upate na hong pia ding hi maw? A ngah kha lo zenzen i om kha hia? I om kei a leh balkham inla, a kimawk balkham hi lo hi. I dam nading hi. Na damna hi zangin upna tawh. Lenggah tui hong khawm leuleu ding hang a, a hong masa sa in ah sisan tawh thuciamna a ngahte hi hang. Thuciam thak mite hi hang. I Topa itna, hong luangkhia sisante i phawkna in ah a hong masa sa in ah zangkhawm ni. I khut siangthote lamto ni ei le thupha kipaih ni ei. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Amen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, Amen, nopsakna hong pia ta hen. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, lamlahna thupha in ah eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Amen, amen. Nakpitak lungdam, na sian na vei na nung na mai-ate Topa thupha, kha thak thupha na kici vo guai. Niangtui dawn lo in kuamah na ciah kei vo. Lungdam.